dilengkapi atas nama dari grup seni Lenong Kantal Group, yang mana tentunya masih eksis dipimpin langsung bersama Bapak Hamdan Cantel. Tentunya beralamat kami di Kampung Rawa Kempol RT 02/02 Desa Kempol Sari, Kecamatan Sepatan Timur, Tangerang, Banten. Kami atas nama keluarga besar dari Lenong Cantel Group, baik karyawan maupun karyawati kami, beserta sutradara kami, yang mana akan mempersembahkan satu buah judul cerita atau lelakon pada ini malam dengan judul Wasiat Pakaian Burak Mas atau dengan kisah Ratapan Anak Tiri. Nah hadirin, bagaimanakah kisah sepak terjangnya dari cerita ini? Untuk mengetahui lebih lanjutnya, marilah kita saksikan cerita ini dari awal sampai akhir. Selamat menyaksikan. Nyampe juga. Bentar dia paman. Bentar dia paman. Iya. Si Pancet, anak kelingking, pakai bajunya nggak pernah dikancing. Si Pancet jalannya suka seluntang sepinting. Ada apa di samping? Nenek-nenek lagi kencing. Menjadi jauh-jauh gua kemari. Tuh. Ah. Gua nyebut nenek-nenek kencing di samping, gua disawer sama Bang Yadi yang punya channel DSS. Menjadah. Makasih, Dek. Tuh, dia lagi ya itu nyampe. Tuh. Ini pakai kupluk rada sereman kayaknya sih. Tukang beca. Mana dia? Ini ada. Tuh duit kagak tuh, PA. Tuh. Jarin, ceban-ceban 100 orang mah banyak kantong gua. Ah. Dadah bener. 18 tahun menjadi seorang jiwa penyambung. Baik ini hari, belum sabar pandai kawannya. Mau gerakin dia punya pendapat selagu-lagunya. Jadi loh. Cukup ini hari, tidak ada yang kurang. Tinggalin rumah tangganya. Tengok kawan gimana, pegang. Kapiting menyabit terang, narok golok di kali songeko, batang kuping dia terang, bisi gawok yang paling jago. Oh, Bang Surya, yang punya channel PKLB, waduh. Ngasih rokok pedes, nggak ada Surya. Ntar gua arah lu ke Melayu lu. Oh, bewok yang tersebut duta masyarakat kepadanya. Ingatkan si bewok, belasan tahun kerjanya bunuh rampok, nyanga bunuh, menhabis terus. Lain jadi, satu pikiran gue ingatkan, belum tunggu pandai kawan, gedor bumi lempar kepala pedoman. Oh, sudah rasa yang cukup. Tunggu kawan bagaimana baiknya. Remdana. Gua kira udah kebol lo. Anjing lu. Toke lu. Babi. Aduh. Remdana. Hoi. Siapa lu? Siapa lu, Bel? Hah? Siapa lu? Siapa? Dia siapa gua monyet? Rencana. Anjing lu. Au au au. Hei. Hei. Dia gua au mudak mulai mudak. Cut. Hoi. Cut. Lu ngapain? Gua kesini lu kesana. Aduh, gua penong, abang jinjai. Cut. Tuh, si Jaya tuh. Sama siapa lu? Makin gua ya. Gua tarik terus. Cut. Sama siapa lu? Ini mau nggak? Itu apa sih? Kecap. Hah? Kecap ABC. Sama siapa lu? Wah. Gua kawan lo. Iya, sama siapa? Angkat sendiri. Oh, sini bagus. Ya. Bagus. Yuk. Emang gua udah tahu. Maksud gua tujuan gua belum tahu. Bentangnya terlalu. Sekarang begini, Wok. Ya, Lo kedatangan gua ke rumah tangga lo nih. betul. Lo jangan gusar. Ah. Nah. Dikarenakan gua lagi pusing. Pusingnya. Pusing gua. Sama Kenapa bini gua pusing? dicerein. Hah? Sama bini gua dicerein. Ah, gara-gara ini sih lu mah. Gara-gara ngerampok gua. Gara-gara apa? Gara-gara ngerampok kagak hasil. Boleh jadi. Coba kalau hasil mah lu. Nih sekarang gua minta pendapat sama lo, gimana jalan keluarnya? Oh, jadi lu gak punya duit. Rokok kagak punya. Gua juga sama. Lu jangan pengen dihormati sama gua. Kita punya pimpinan yang namanya Bang Boneng. Apa saja kita tengok kita punya pimpinan. Ayo. Kawan-kawan. Aman. Apa uhuy? Ya nggak kena inti. Depan Boneng sebutannya anak Tanjung Priuk tumpah darahnya. Sebelum datang kawan-kawannya, maaf pada coing Boneng mau buka mainan selama. duitnya mana ada? Cukup dalam pemikirannya, tunggu di dalam siapa yang akan pilih bagian. Jack, Wok, mana nih? udah sampai belum? Mau mana mana? Gua lu di mana gua bakal tahu. Gua nggak tahu, lu yang tahu. Mana? Dalam tuh mau ini lagi gua ngasih rek. Monyetnya lu. Ada monyet, monyetnya lu. Aduh, serem amat ini. Takut. Nah, nih. Itu udah sampai rumah pimpinan. Lu jangan assalamualaikum. Buat jebret. Gitu. Mundur ke situ. Di mana dia lubangnya? Itu, ini. Ayo, Bang. Sikat habis. Bang. Ya. Bang. Boleh jatuh. Boleh jatuh. Boleh jatuh. Woi, woi, bungkusan gua. Ada. Gue injek bungkusan lu, Neng. Neng, buset si banjet. Ada. Kata gue, Neng. Bangun. Bangun. Setan lu. Deh. Bangunin, bangunin. Atau sarang gua lu injek tolol. Atuh gua kan kata gua si Boneng, lu rupanya. Lu menang lu. Menang. Pokok kata malam ini siapa yang datang ke rumah gua nggak hormat, gua banting gua betulan. Sengkleh sengkleh lu. Gua mau ngeliat, gua pernah dibanting lu. Apa lu? Dia lu kalah. Kalah gua. Kalah. Kalah dibanting gua tadi. Makan gua dulu. Kenapa? Hah? Kenapa? Ikan di bawah, Terus? telur di atas, nasi di atas. Atau makan gua penting tolol. Pemenangnya lu. Gak ada. Ngadu, gua dulu. Gua ada ini. Pokoknya kalau lu menang sama gua jungjeng. Gua petek mulutnya gak ada. Mir. Os. Ya. Ya. Oh. Jangan itu kamu gua kena. Ya udah. Halo. Halo. Siap. Halo. Rambut gua basah nih. Ada apa? Ada apa sayang? Aduh. Terima kasih ya. Kantongin. Tak boleh ada yang melihat uang dari seorang wanita diterima dengan diriku. Wah, kalau ngomong sama perempuan melemes nih bacotnya nih. Kerja dah. Rambut gua kena air toke. Giliran dia dipanggil sama bininya. Mau Nih kode coing mana nih kode coing? Disangka dia boning udah mati, tahu-taunya muncul malam ini. Mana kode coing? Mana kode uyung? Kata dia duitnya apa udah habis apa Ki? Kode bunciang ada lagi kumpul di belakang. Wow. Wah. Bang. Lu bikin ganteng aja, Wok. Hei. Pancet. Ya gua tahu asal yang menengil ke si Pancet. Nih anak buah saya biar katanya kecil orangnya bijaksana nih. Wah, tuh gua. Siapa yang kagak kenal si Pancet? Atuh. Dari daerah Cilincing. Ambil tuh. Siapa yang minta agak pakai tangan yang ambil udah. Kawan gua. Si Terima Baron. kasih buat abang kita yang samping sebelah kanan. Si Baron. Bang Baron emang. Iya dari Kembangan datang. Mana Ron? Kemali dulu. Jauh-jauh nyampe. Mau ngasih DP. Waduh. Ini repot Cet nih Cet. Perasaan gua malam ini di Rancak Kebo duit banyak. Besok siapa yang kagak bawa kendaraan motor? Iya. Disuruh naik sapi dari Rancak Kebo sampai ke daerah Teluk Naga. Naik sapi. Ya. No sapi kode ono no. Kode apa yang lagi ulang tahun? Atau lu mau gua tadi makan doang lu kenal sama kakak. Alah. Kode Ocin. Kode Ocin. Iya. Semoga ulang tahun pada hari ini yang ke-61. Iya. Supaya kode Ocin panjang umurnya. Amin. Murah rezekinya. Amin. Supaya langgeng rumah tangganya. Biar disehatin. Iya. Badannya ya. Yang penting kita sesama manusia saling doa mendoakan. Betul. Walaupun berbeda agama yang penting doa mendoakan. Ah, betul. Siapapun orangnya yang rajin mendoakan orang lain umurnya dikasih panjang sama Allah, lu tahu. Tahu. Udah percaya gua mau meneng sama lu percaya. Udah. Hitam gua tahu. Kalau umpamanya lu udah nyampe ke rumah tangga gua, karena ini malam hari Rebo, malam Kemis. Iya. Tanggal 14. 14. Harinya juga cekak, bulanannya juga tanggung. Tanggung betul. Ini pertengahan bulan. Tapi nggak apa-apa, ntar kita cari rezeki di jalan. Benar. Sekarang kita keluar. Oh, kita keluar. Ya cari uang yang banyak. Kapan waktu kita berangkat, Bang? Sekarang kita berangkat. Ini hari. Ya. Ayo, kita berangkat, Bang. Kebakaran rendah. Iya. Kanan aja gitu. Si kadut yang tersebut ujung kulon tempat ngebungkal si kadut nih, si kadut nih. Udah kenal kali. Mengingat si kadut tahun kemarin kerjaannya jadi rampok, semalam ini jadi keamanan di rumahnya janda kaya. Cuma sayang, janda kayanya emaknya udah mati, tinggal anaknya tiga. Waduh, bahenol bahenol. Itu yang menurut saya jadi betah kerja di sini. Iya, yang disebut keamanan dikata berat-berat enteng. Beratnya kalau pintu terbuka tanpa sepengetahuan saya itu berarti jadi keamanan. Hah? Entengnya tiap bulan nerima gaji tanda tangan UMR 4,2 juta. Tuh entengnya jadi keamanan. Hah? Ini siapa ini? Siapa lo? Nih, ini warga nih kayak ini. Aduh, jarang nemu. Ini rokok apa nih ini? Nggak jadi musola. Yang penting mah rezeki mah sedikit banyak, yang penting ada. Baik. Mengingat si kadut cuti 3 minggu dari kemarin belum datang ke rumah janda kaya. Pagi dari sebelum berangkat si kadut ke rumah janda kaya tes pendapat bagaimana mestinya. Iya. Mengingat si kadut dikata kurang kagak lebih kagak. Begini hari si kadut nggak boleh lama di rumah tangganya. Tengok majikan bagaimana keadaan. Enak lagu ya. Enak malah lu somplak. Iya. Yang gede. Gua kata panjang PA. Ye, ngomel lu. Lelah, ada lagi. Ah, lu. Kendang si Lucky ya. Lah, itu tinggal ngebeletuknya doang, Bang. Udah. Pakai kagak ada. Sang Bapak Sang Bapak. Op, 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 op. Oh, mau tiba kerobong nih. Aduh. Enak lagu ya. Banyak mah begitu, Pak, Bu. Nah, abang saya mampu saya nih. Kenapa emang? Ini ada saudara saya, Bang. Ada lagi. Dulu kenapa telah melok aja Sang Bapak Sang Bapak kenapa telah melok aja Pak melok aja Sang Aduh, aduh, aduh. Lah kemana ini gua keder banget ya? Mendingan dapat banyak tuh. Iya, Bang. Bayar yayasan. Alhamdulillah, Bang. Dikasih rezeki. No, ada saudara saya, no. Mendingan ya. Iya, ada Teh Anita yang punya naga sakti. Oh. Sama Bang Jayadi yang punya cahaya terang. Waduh, Ada dia. Ada. Waduh kumpul ya. Kumpul dia mah, Bang. Iya, mendingan dia. Iya. Buset. Yang panjang mah begitu, Pak, Bu. Kenapa? Asal makannya cukup, merokoknya cukup, kerjanya juga kompak. Alhamdulillah. Dapat lagi tuh. Iya, dapat lagi, Bang. Iya. Jadi anak soleh nih, Bang. Sore nggak kelihatan papi. Malu apa? Aku dia yang rajin lu. Iya, bini Masak Bandung baru belum tentu disawer lu. Yang kayak apa kan? Bini mah taunya keriting-keriting aja, Bang. Iya. Iya. Itu aja. Iya. Nih sehat nih. Lagu Sang Bango nggak ditandakin sayang, Iya. ditandakin hidup luber kereta sial. Nah kalau gua tuh Nah ini ngomong-ngomong banyak orang ya Bang ya. banyak. Ini kampung apa Bang? Banyak kebo. Orang Cakebo ya. Iya. Kontol gede. Kami ucapkan selamat malam buat warga Rancakebo. Iya. Lain kalau orang Inggris bilang mengucapkan good morning and gentlemen. Iya. Jadi kalau anak sakit kuning obatnya kantong semen. Baik. Baik agak modar tuh anak. Ayo lah Pi, belajar lagi Pi. Lu pengen duit lu. Pengen Bang duit mah. Bukan kalau masih kurang lu sebut-sebut si Nono. Waduh. ini. Ya, Orang mana itu? Orang jauh itu Bang. Malam kita mau tukang beca. Si Nono lu sebut-sebut. Dia mah ditinggal bininya. Mau pulang-pulang makanya sebut-sebut. Kerja sama orang kaya saya ngebujang Bang. Bujang. Bujang habis mau Buset, muda-muda ngebujang. Ya habis mau ngapain lagi? Atau mendingan ya lu mungutin aqua, tong. Buset dia kayak CCin. Ya aku mahal Bang ya. Iya. Kerja sama orang kaya, bujang nih. Udah lama dari Muda-muda kecil saya Bang. bujang lu mah tong. Biarin apa tak apalah, masang panggung juga kemarin saya masang panggung Bang. Aduh. Pantas lu mau ngebujang mulu kagak kebeli mobil. Ini Bang kerja di sini di rumah orang kaya saya bukan sendiri, Ama, berdua sama adek saya. Lu punya adek? Punya. Siapa si bakul? Dulu depan dulu. Tuh bang. Dapat lagi lo. Ih ada lagi bang, Bapak Ali Bewok no. Kumpulin aja toh. Yang dari PKLB no, ada semua no. Tuh, ada lagi bang. Tuh. Makasih ya bang. Tuh. Lu mah jangan ngerokok. Gak boleh. Iya. Merokok dapat menyebabkan kanker. Oh, kanker. Iya kalau boleh dapat. Oh iya. Kalau boleh beli enggak? Jadi lu ini kerja berdua? Kerja berdua saya bang, sama adik saya. Sama adek lu. Iya, tadinya semua saya mau ajakin semua kerja. Iya. Ya udah yang penting mah adik saya kerja dulu nih bang. Iya, bagi-bagi orang. Iya. Tuh anak kecil juga susah banget diaturnya lagi bang. Iya. Disuruh ngaji nyolongin sendal. Iya, nyeloncong lu anak. Nah, iya makanya saya ajak kerja. Disuruh sekolah makanin kapur. Iya. Makanya saya ajak kerja. Kemana kali ini si Pentil? Tong Pentil. Buset lah dalam amat suaranya ini anak. Pentil. Jadi empang kali ya. Tong. Pentil. Tong. Waduh jauh juga nih kayaknya ini anak. Tong Pentil. Pentil. Mana kali ini anaknya nih? Pentil. Juga ya. Ayo, Pi, lagi. Ayo terus. Lah ini udah penyakit udah mau mati, jangan diajak. Woi. Kalau kau suka. Terus. Ada lagi. Apa itu, Dan? Enak kan? Desain gua pengap-ngapan, gak ada. Mentang-mentang DP-nya gede mah semangat tuh ya. Besok pagi, besok pagi aja habis lu. Dipanggil sama tuh bangka jentrak-jentrik. Seminggu udah ambil. Orang mau dipanggil Petil saya. Seminggu udah ambil. Ini lu habis dari mana? Dari Belakang. Lu main di belakang mulu orang-orang kerja. Lah gua mau ngapain lagi? Ngapain di belakang? Biasa. Ngapain Main smackdown. Tahu nggak lu smackdown? Smackdown? Iya. Buset nih, gini nih. Iya. Lu kan masih kecil. Iya. Nggak boleh main smackdown. Emang kenapa? Nggak boleh, masih kecil. Apalagi lu main narkoba. Iya. Lu tahu narkoba? Tahu apa? Narik kolor papa. Oh itu ya narkoba ya? Bukan sein. Bukan yang dalamnya kol, toge ya? Itu mau bala-bala toreng. Aduh. Ngomong-ngomong lu dapet banyak tadi. Hah? Gua belum tuh. Bagi dua. Ntar kita beli uduk aja, lu mah. Nih, ngomong-ngomong kita kan kerja di sini sama orang kaya. Iya bener. Lu ikut gua harus yang pinter. Banyak orang ini ya. Banyak. Lu harus yang pinter. Atau gua mau pinter. Iya harus sekolah. Sekolah gua tinggi. Dari S1, S2, S3, S lilin. Sekarang lu kalau sekolah gua mau tes. Wah, Tuh, saudara gua nih. Makasih ya. Namanya dikasih sama orang. Iya, Kita ucapkan alhamdulillah. alhamdulillah Wa syukurillah. Wa syukurillah. Ada tambahin lagi lah. Buset. Nah, ini ada di sini. Ih. Janda lebar tuh. Ya, jadi kalau ada tambahin lah. Kalau nggak ada mah nggak usah. Ada mah jangan. Iya. Jadi kita kerja di sini sama orang kaya. Iya, kita harus pintar. Sekarang lu kalau misalnya sekolah, gua mau tes. Oh, mau dites. Gua mau tes lu. Mau biar tes apa? pintar. Mau baca? Apa? Baca lu bisa. Baca bisa. Oh, baca bisa lu. Bisa. Kalau baca gimana, Tong? Kalau baca mah dieja. Nah, emang baca dieja, Bang. Atau kudu dieja di mana-mana, gak bukan begitu? Apanya? Oh, jadi baca dieja. Kalau baca mah dieja. Pelek. Coba gimana, gue pengen dengar. Nih begini. Coba digendangin. Nih begini nih, dengerin. Dieja nih. I N ini Dibaca ini. agak uku dibaca aku em omo en enyet Dibaca monyet. kalau disatuin Ini aku mau buset. Lu mau baca apa mau ngatain gua lu? Lah, emang baca mah dieja mah ya kayak gitu. Lu emang dieja begitu, Bang? Lu tadi sono no Mas Uban. Oh, dieja begitu ya, Bang ya? Kalau gitu lu yang baca, gue yang eja. Oh boleh. Ayo. I N ini Dibaca ini A K U K dibaca aku M omo ingit dibaca monyet kalau disatuin ini monyet aku. Buset, itu mah ya itu mah gue monyet-monyet juga. Emang lu monyet. Ini gara-gara monyet gue karungin nih anak nih. Ributin bukannya nasi goreng apa? Ributin monyet. Udah jangan baca. Udah jangan baca. Nggak beres lu baca. Habis apa lagi? Gue mau tes lu. Dites tes dulu gua. Gua mau tes bahasa. Oh bahasa. Sebab orang kaya ini kita kerja sama orang kaya, tamunya bukan sembarangan. Bener. Iya, bukan dari Rancakebau doang. Iya. Datang. Dari lontar juga sampai. Dari luar negeri juga sampai. Dari Keror juga sampai. Oh, Keror, Keror. Iya, sampai semua sini mah. Iya, jadi gua mau tes nih. Mau bahasa apa lu? Ayo sama gua mah. Arab bisa lu Arab. Arab lah. Iya. Baru Arab kan begitu Bang Uban. Arab lu bisa Arab. Arab. Iya. Buset, pinter nih anaknya. Oh, udah dibilang gua mah. Kalau gua tinggi. Ini gua mau tes nih bahasa Arabnya burung. Burung, Burung. Bahasanya Arabnya burung. Burung. Toirun. Oh, kalau burung toirun. Iya. Oh, burung toirun kali Bang ya? Iyalah. Kalau burung terbangnya tinggi. Toirun tak turun-turun. Buset lah, nyangkut kali itu burung ya. Bisa jadi. Lah nggak turun-turun. Nah, sekarang nih kalau burung ditabrak kapal mati. Apa tuh bahasa Arabnya tuh? Toirun almarhum. Buset, di belakangnya un semua dia mah ya. Buset lah, Arab lu. Lah ini lu Arab mana ini? Arab Rancakebau kayaknya. Waduh. Ada. Pindah, jangan di Arab, pindah. Iya, kemana? Ke Inggris. Ke Inggris. Iya. Gila baru Inggris. Gua mau tes lu bahasa Inggris. 4 hari gua di Bali. Oh, Tahu duitnya nggak ada, habis. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Iya. Jadi mau bahasa Inggris apa lu? Kalau bahasa Inggrisnya anjing. Anjing. Lu anjingnya jangan ke gua. Iya anjing. Iya, bahasa Inggrisnya anjing. Bahasa Inggrisnya anjing dog. Oh, anjing dog. Anjing dog. Kedua anjing. Duk duk. Buset. Wah ilah. Kata gue mau nyawer, nggak ada. Lewat ke belakang aja bang, ada tangga. Ih. Gue kagetan aja gue orangnya. Kalau dua anjing dok dok. Iya. Makanan anjing. Keredok. Buset mainnya di dok semua ya. Iya. Iya kalau nasi goreng baru gua. Kalau uduk si Peri. Nih Petil. Ya. Ini kan majikan kita anaknya lagi pada tidur. Iya bener. Gua mau hiburan nih. Iya kan di sini kan kita tinggal sama anak-anaknya aja. Iya, mumpung Orang lagi tuanya kagak ada. ada. Mumpung lagi Daripada kagak ada nih ninggal. orang. Kita hiburan. Kita hiburan. Jadi, Gua mau menghibur warga Rancakebo. oh bisa nyanyi lo. Sebab orang sini royar-royar. Loyar-loyar. Duduk satu, duduk semua. Duduk semua. Berdiri satu, berdiri semua. Berdiri semua. Kentut satu, bau semua. Di. Lah kentut apa kagak mules tuh? Ya juga sih ya. Lu mau nyanyi? Gua mau nyanyi. Boleh kalau mau nyanyi mah. Tadi gua liatnya kode Ocin udah nukerin. Oh kode Ocin? Iya. Tenang lu main di Rancakebo mah. Iya. Bos Ocin nukerin duit. Bukan. Habis nukerin apa? Sendalnya tadi ketuker banyak tamu. Ih, sial kata gua. Lah lu mau tenang aja Pentil main di sini mah ntar juga banyak yang lemparin. No, gua lihat no. Siapa? Bos Uyung lagi ngerogoh. Oh ngerogoh duit. Tahu barangnya nakuknya gitu. Buset lah gede kali ya itu ya. Lu mau nyanyi? Gua mau nyanyi. Lu mau nyanyi apa? Pop, barat, Sunda, Gua mau nyanyi lagu dangdut. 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 Kalau mau nyanyi, Ya. gua MC-in dulu. Oh pakai MC. Pakai MC di mana-mana, bukan begitu Bang Uban? Setiap nyanyi harus di MC-in dulu. Ini kalau gua yang nyanyi banyak yang lemparin, lu tenang, lu tinggal mungutin. Lemparin duit, Bukan. habis Batu bata kali kita dilemparin ya. Korek. Lu mau nyanyi? Gua mau nyanyi. Gua MC dulu. Oh lu MC. Atuh MC pakai MC. Gua artis. Lu artis. Artis gua artis. Lu di dalam. Dan lu nggak? Iya, perlu artis. Iya gua artis. Gua MC. Ayo MC-in. Iya. Gua MC nih. MC. Lu di dalam. Iya gua di dalam, gua artis. Lu artis. Lu MC. Iya. Gua ngapain? Lu artis. Iya gua artis. Gua MC. Lu MC. Iya. Lu MC ini gua di dalam. Gua kapan nge-MC ini? Oh, iya. Ya baik para hadirin yang berbahaya. Buset. Apa? Gua kata anak kecil PA. Yang kayak orang-orang. Hadirin yang berbahagia. Iya. Bukan berbahaya. Iya. Ulang. Ulang. Para hadirin yang berbahagia. Buset. Bapak-bapak, Ini bener. Iya, lu nang diam aja di situ. Lu artis di dalam. Gua di dalam. Siap. Selamat malam, bapak-bapak, ibu-ibu. Kita telah kedatangan artis yang sedang naik daun. Dari daun jambu, daun pisang, daun kelapa. Siapa dia? Ular keke. Buset, sepentil. Nah, jelek amat gua ular keket. Lu kan artis, kunyuk. Nggak boleh jadi naik di daun ya. Jangan pakai MC. Jangan pakai MC. Waduh, MC kagak beres ini mah. Lu jangan pakai MC. Jangan pakai MC. Gua mau nyanyi, Lu mau nyanyi dangdut. gua mau nyanyi lagu dangdut. Judulnya apa? Hah? Judulnya? Di dalam hati. Di dalam. Gua nyanyi. Lu nyanyi, Gua nyanyi. gua joget. Jangan. Lu pulang sana. Di, gua gak ada yang bayar. Joget. Oh iya, Gua nyanyi. lagunya Di dalam hati. di dalam hati. Ayo bang. Gimana lagunya ya? Di dalam hati. Ini lagu baru. Diputar bang lagunya di dalam hati. Di dalam hati bang. Dadah. Lah tangan lu asin banget pentil. Habis megang tadi. Aduh. Ini lu nyanyi, tak mabuk, pelek. Lah kan Kan lagunya di dalam hati. Ini lagu dalam hati ngap ngap kayak ikan mujair mabok. Ya coba lu tanya. Emang lagu dalam hati begitu, Bang? Gak ada suaranya. Oh begitu. Iya, di dalam hati gue nyanyinya. Kita yang bego. Diganti dah, diganti. Oh ganti. Ganti jangan lagu dalam hati dah. Masih dangdut. Dangdut, Masih dangdut. Apa judulnya? Si Alam. Si Alam. Iya. Gua si Alam. Gua, Lu dukun. gua dukun. Iya. Jadi si Alam, Bang. Ayo bang. Ayo Yasin. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil kumat kamit mulut, mbah dukun baca mantra dengan segelas putih, lalu pasien disembur. Shit, lah ke mata gue semua ini mah. Enak itu lagu. Dadah. Mbah dukun. Bah, emang mbah dukun disembur? Atuh disembur, pelek di mana-mana gak? Buset, besok-besok lo kalau menyembur gue sikat gigi dulu. Emang apa? Bacot lu bau pesak. Dadah. Oh disembur, mbah Mbah dukun. dukun mah disembur, pelek. Lu mah nggak tahu cara. Kalau gitu lu si Alam. Di lagu. Lu si Alam, Gua si Alam. gue dukun. Lu dukun? Iya. Jadi Disembur kan? disembur kalau Sembur si Mbah Alam dukun. bang. Iya. Ayo lu nyanyi. Gua nyanyi. Nyanyi lu. Lu dukun. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Bagaimana gue lupa. Ada mbah dukun sedang Buset, si torek. Woi, Oh sambil kumat kan. lu nyanyi pakai lupa. Bagaimana gue lupa udah Tadi gue kelamaan. nyanyi lu ngapain budek? Ya, gue dukun jadi dukun. Set mulut gue udah kagak jadi. Coba bagaimana contohin dah. Pokoknya kalau tau bakal nyanyi dengerin. Iya. Lu mah tidur Coba, sih. Sambil kumat kamit mulut, mbah dukun baca mantra dengan segelas putih, lalu pasien disembur. Dua aja. Set lah hidung gue semua ini nih. Paling besok dilalerin lo. Bacotnya bau pelbak. Gue mau nyontoin lu budek, Oh, nyontohin. supaya lu bener nyanyinya. Iya dah, siap. Gila, melayang amat. Melayang amat tuh rokok. Ayo, awas, ayo. Lupa lagi gue injek sama gue. Ya. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Bang, besok hari Minggu jam 1 udah di lokasi. Iya. Ada ruda itu mah. Impas dah tuh. Apaan tuh udah 2 kali lu baru sekali? Pakai kelagapan gua, pelek sih sial. Kalau karena mbah dukun muka gua dilalerin nih. Mana ke hidung semua. Waduh, Pada lepek mbah dukun. Udah jangan mbah dukun dah. Udah gue yang nyanyi. Di mana-mana gak pelek kalau mau nyanyi. Iya. Contoh Bapak Haji Rhoma Irama. Oh iya contoh dia mah. Iya. Lagu apa yang dia kagak bisa? Lagu apa yang dia kagak bisa? Iya. Coba. Bisa semua dia mah. Bisa semua dia mah. Contohnya? Contohnya dia jalan-jalan ke puncak. Jalan-jalan ke puncak. Remnya blok. Oh remnya blok. Remnya blok. Terus dinyanyiin sama dia. Buset lah rem blong dinyanyiin sama dia. Dinyanyiin sama Rhoma Irama mah. Bagaimana dong? Yang rem tangan, rem tangan. Buset, rintangan. Rintangan, rintangan, bukan rem tangan. Bukan rem. Iya makanya Roma tuh contoh. Deh, nih dia mah mau nebang pun pisang aja dia mah ke kebon dinyanyiin, buset, nyuruh pisang di kebon dinyanyiin, nyanyiin dia mah. Gimana? Jangan ditebang. Jangan ditebang karena itu pun pisang orang. Buset, ini diomelin orang lu. Si Peri kegayem aja kerjaannya nggak ada. Jangan kayak Roma dah. Udah jangan kayak Roma dah. Iya, jangan. Oh iya, kita cancel dulu ya. Iya. Buat para penonton yang kehilangan HP, coba ini HP ini. Ini HP-nya ada di panggung ya. Yang berharap yang merasa kehilangan HP, HP-nya Coba ada di siapa panggung. Ini bukan HP lu, Berry. Wah, HP gue itu. Nokia. Ini mereknya BlackBerry. B B B. BlackBerry kali. Ini HP-nya di panggung ya. Kalau ada yang merasa kehilangan HP, HP-nya ada di panggung nih. Wah, HP gue itu Nokia. Nih, mah dipegang nih ya. Jangan dijual. Uki mau butuh duit aja soalnya. Ini nyanyi Udah, gimana? kita hiburan. Ayo kita hiburan dah. Kita hiburan. Ya. No, kita menghibur Bapak Kode Oci. Iya. Iya, Bos Uyung. Ya, sebut-sebut pensil. Sebut. Ya. Ayo kita nyanyi. Lu mau nyanyi apa? Kita nyanyi malam minggu. Oh, malam minggu. Iya. Sekarang. Enak lu joget. Ya, gua joget, gua nyanyi. Sekarang. Sekarang, masa besok? Iya. Assalamualaikum. Masih manjak aja tua-tua gak nih. Mau minta lagu? Habis. Ih, mau nyanyi saya. Mau minta lagu saya, Bang. Mau minta lagu. Minta lagu apa? Lagunya Malam Minggu. Malam Minggu. Malam Minggu. Mau jadi Kamu malam apa? Gara-gara mimpi. Gara-gara mimpi mau balik. Lagunya Malam Minggu. Kobong mau balik dudukan. Besok aja. Aduh. Ayo Rebo, Kemis. Iya juga ya. Mau nyanyi hiburan, mau menghibur Bapak Kode Ocin. Malam Minggu. Lah bodo amat Peri lah. Udah nyanyi lah. Gua mau pulang lah. Ini anak ntar gua tukarin minyak. Yang nyanyi siapa? Saya nyanyi. Oh, Iya. saya. Iya saya. Saya nyanyi. Saya. Oh, Iya mau malam Minggu. ya dah, ya dah. Iya. Di rumah kucing, takutnya kucing. Saya tambahin goceng. Ayo Pak nyanyi malam Minggu. Buat Kode Ocin. Malam Minggu, aye pergi ke bioskop. Berduaan ame pacar nonton film. Beli karcis, tahu-tahu kehabisan. Jaga gengsi, terpaksa beli jajan. Aduh emak, nonton dua-dua. Aye nyonde dan tua digendongan. Mau beli minuman, kantong kosong. Malu ame kebingungan. Film habis, tahu-tahu jalan gelap, masuk kampung gelap-gelap. Baru aja dibeli, dasar sial, tahu-tahu dia. Story. Terus. Ayo terus. Terus saya joget terus. Kamu mau bilang nih. Iya. Ya, ada majikan bukan berbilang. Tanya. Super itu. Super itu. Ada mau siapa kan? Terus. Terus lu terus. Terus aduh emak. Terus. Nonton dua. Iya, si Uki sih bukan digedangin. Hei. Ih, gua potong ntar kan. Oh ini. Ngapa lu nyanyi berhenti? Enggak. Hah? Enggak, Neng. Lu ngapa nyanyi berhenti? Nggak masih pelak apa-apa kan. Nyalain orang, udah lu yang nyanyi. Lu di mari gue suruh kerja. Gue suruh kerja. Iya, saya tahu. Tahu, Neng. Nang neng nang neng. Lu di sini kerja, dengerin monyet. Monyetnya jangan ke gua. Saya ngomelin sih. Monyet ke dia, ini majikan lu. Udah, nyanyinya udah. Terusin. Syukurin lu. Ayo terus, ayo. Ayo lu kalau berani terus. Kok bilangin sih? Meri, Meri, Meri. Kemeri, kemeri, lada. Buset, majikan kita dua-duanya mulutnya kayak kacang garing. Tahu nggak lu kacang garing? Dadah gaseng. Enak ya. Joget nyanyi. Ini majikan lu, pegang-pegang ayam. Ruplak replek. Berani lu sama gua? Di depan lu berani sama gua? Ah? Berani emang? Makan lu belak lu. Maria, Apa? Jangan main sama orang susah. Emang dia orang susah? Buset. Kita mah nggak level. Syukurin lu. Ngomong lu ngatain kita orang susah. Jorokin. Ayo Eva, Sini lu mau gua jorokin. Mau gua jorokin nggak? Ana di dapur. Kerjaan udah beres belum? Iya. Apanya yang udah, orang masih penting berantakan. Piring lu masukin kardus. Omelin terus, terus, omelin. Takut sama dia, Pentil. Kenapa emang? Beli gua. Di, gua cakep begini dibilang geli. Gue yang jember ngeliatnya. Ngelonco. Gue yang enak ngeliatnya. Saya itu ngegaji nggak kecil. Mau makan gaji buta dari saya? Gue mau sakit. Jangan galak-galak, Neng. Kan saya anak orang. Lihat tuh lantai masih berantakan. Mana lantai? Itu. Bukan orang kayak geblek. Nanti mau makan itu. Sakit nggak? Ah, Bayaran 75. Iya emang bener juga juga sih. Bukannya belakang dirapiin tuh tempat tidur. Udah saya rapiin, oh. No, barang-barang Udah saya rapiin. Enggak, masih berantakan. Udah saya rapiin. Piring yang kotor saya cuci-cuciin, mobil yang dua yang gempor yang pilek udah saya cuci-cuciin. Kamar mandi udah saya isiin. Kan kamu tahu. Kontol, si kontol, si bego. Lihat saya langsung katanya nitip ya, paman. Ih, gua mau nonton doang ke sini. Mau nonton doang liatnya. Di si Rek. Si Maria ngomong apa itu? Si Uki sialan. Katanya bakmi telur, nah apa kita kedengarannya? Ah, kita mah udah pensiun. Hei. Sorot di depannya pensiun. Uban. Iya. Waduh. Ya emang. Ayo lo, adik gue diberduain lo. Saya di forklift, jadi nggak bisa. Cengar cengir ya. Cengar cengar mulu. Cengir. Oh, gue mau orang kaya ngomong apa ke bebas, mulut gua. Udah begitu. Jadi kemarin aja. Lo panggil adek lu Maria. Pani. Oh iya, saya punya adek ya kita ya. Ih, geli gue punya adek. Saya yang panggil dah, saya yang panggil dah. Saya yang panggil dah. Main. Si Panggil, panggil, panggil. Sombong banget katanya datang ke rumah, nggak mau main, nggak mau perang. Nggak mau perang. Si Peti mana ini? Ayo kita. Sayanya ada kerjaan lain. Ya murah aja. Saya mau ke kamar-kamar, dia udah keluar. Saya muda. Kebiasaan emang masuk-masuk kamar baik. Aduh, berani ngomelin saya. Bisa ngomong dia. Iya, pinter. Ayo ngomelin saya nggak bayar. Ya saya bilang kalau kerjaan lagi lupa ya. Ngapa lu? Ngeliatin. Ibaratnya maaf bukan ngecilin. Weh pentil. Apa? Iya pentil mana? Oh. Saya pentil. Terus apa? Pentil. Pentil. Orang gila no. Pelek. Nih sekarang mendingan kita jalan-jalan apa? Ini hiburan ngomong-ngomong. dulu ya? Kita mau hiburan. Ini. Pecenteng kita kemana? Pecenteng. Iya. Kenteng kita ngomongnya cuti. Mati. Orangnya kagetan pentil. Gua kalau kaget makan nambah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau lagi ada doang. Ini juga si Oki ngajak tanggal 18. Kumis kayak hordeng aja. Jangan dibilang kayak hordeng. Kecil orangnya kagak kelihatan. Nggak bisa janji. Ya. Ngomong-ngomong, ngomong-ngomong, ibu ada ibu. Ada. Anaknya Ini neng nong si noni. yang tiga, yang macan. Iya. Ini adenya. Nih yang ini adenya nih kita kenalin nih. Ini adenya. Ini emponya no. No gila no no gila no. Siapa? Hah? Berani lu ngomong. Ah, iya Pak Centeng baru nyampe. Baru nyampe neng. Pecenteng terus. Bawa mobil. Mana bayaran 75. Urut gocap. Jangan naik lu, jangan naik di bawah ya. Ada job katanya. Woi, naik cepetan. Ngomong apa dia Uban? Udah kecil anjlok-anjlokan aja lu. Rem ada nggak hargain gua datang. Neng, Iya Pak Centeng. ini begini neng. Iya. Saya minta maaf nih atas keterlambatan saya datang ke rumah neng. Emang dari mana aja Pak Centeng? Masa emang janji saya kan 1 bulan nih. Iya. Berhubung 2 bulan di rumah banyak kerjaan. Makanya abang terlambat datang ke rumah tangga neng. Iya. Tapi ngomong-ngomong selama ditinggal 1 bulan di rumah aman. Aman Pak Centeng. Aman neng. Jarum patah pun gak ada yang hilang. Barang yang kecil, Ya, barang neng ada yang hilang nggak? yang nyelip-nyelip. Ini diem aja sakit gigi tak apa ini? Komplit. Masa? Iya, justru harus komplit. Itu ada info katanya. Emang pakai lu main, ada info ke saya. Pak Centeng udah ngopi belum? Gila, kalau soal ngopi mah jangan ditanya. Yang penting mah hidup kitanya ngopi, ngerokok. Kalau datang ke rumah majikan. Saya sediain kopi dulu ya Pak Centengnya. Itu boleh kalau ada mah. Saya kan udah buat mesin doang. Benar kopi, kopi. Kopi. Kopi kapal api. Kapal api kopi gua. Yang kental. Kopi dong. Ini ngomong-ngomong ini ada Hah? sakit gigi tapi nggak mau Ini ngomong. kenapa? Emang ada yang dirasain? Emang ada yang dirasa? Tangan sama Apa saya. yang dirasain? Hah? Kalau siang Pengimpian panas malam saya. dingin ya. Apa ngimpiin saya aja? Ini kenapa? Yayasan. Iya main demi yayasan. Yayasan mah jangan dipikirin. Tuh jangan dipikirin. Pusing-pusing amat. Jadi Amat dong. Ini jangan dipikirin. Ayo kita kopi. Kita ngopi. Sedih terasa hatiku ditinggalkan kau jauh. Buat kode. Thank you. Kini kau tinggalkan, tapi uyung seorang. Buat Papi Uyung, Pepa. Bila kasih kau jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Papi Uyung, Papi Uyung. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih pilu ku rasa ditinggalkan Papi Uyung, barulah ku bercinta. Tapi kini kau tinggalkan aku sendiri, Tapi kini kau tinggalkan aku sendiri. Iya, terima kasih buat Papi Uyung. Itu kopinya baru teh mantep tuh. Marah sama saya. Sampai bulat kopi. Anak. Baru ini nggak kopi apa nggak bulat apa makan asapnya. Sekarang kita jalan-jalan mendingan yuk. Kita ke pasar. Jadi ini ngomong-ngomong, Ada saya nggak ikut ya, dia jaga rumah. ini ngomong-ngomong mau ke pasar. Iya ke pasar. Pokoknya tenang deh. Ayo, ayo, Ayo. Ini neng-neng mau pada ke pasar semua. Sambil lu perhatiin bantu gua ya. Gua ngikutin dari belakang. Yang namanya di pasar mah tahu sendiri. Nah, udah banyak orang nggak tenang. Ayo, gua ikutin dari belakang. Waduh, nih berat jadi keamanan. Majikan ke pasar mau kagak mau saya harus memperhatikan majikan saya. Halo, halo, halo. Hei, bangun. banget, ini udah nyampe belum? Itu tadi siapa pacar Neng? Bukan, ini jelek-jelek itu mah. Iya. Satu lagi kemana? Karacang, karacang, karacang. Satu lagi. Oh, kirain semua berangkat ya. Aku apa lupa kepadamu. Ini bang ini Neng. Ya. Hati-hati di pasar. Tadi abang ngeliat orang tiga orang jelek-jelek semua. Karacang, karacang. Masih gantengan saya. Pokoknya begini tetap Neng ke pasar mah ke pasar aja. Belanja yang banyak. Yang ada di pasar beli semua. Apabila ada yang mengganggu atau neng bohai, langsung laporkan kepadaku. Ya, pesan gua tuh, gua ngopi dulu ya. Gua daripada gua masa capek ngikutin, gua di warung kopi. Kalau ada apa-apa bilang gua ya. Karacang, karacang, karacang. Jauh-jauh Pak Genteng. Oh, ada tukang kacang tuh ya. Nih, Terahu, terahu, terahu. Ya, Pak De, Bu. Pak De. ini biar bagaimana tukang tahu orang Tegal Kurir nih. Orang Tegal Kurir. Ayo kita berangkat. Mau kemana lu? Ayo, ayo, aku cinta padamu. Orang jelek-jelek amat ini. Urusan ini masain lu berdua dah kami jauh-jauh. Woi. Lu kalau jauh-jauh kagak kebagian. Gua nggak boleh gede-gede malam ini mah. Ah, lu lihat tuh. Waduh. Hey, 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 hey. Hey. Good morning Sepainostuk and the boy. Pot, pot, pot. Lu jangan jauh-jauh, Neng. Mata gua ngeliat perempuan begini apa kekunangan gua jadah. Siapa? Tanya dong. Lu jelek-jelek amat orang. Kan katanya aku cinta padamu. Eh, Neng. Neng. Neng dong. Neng, ini. Mau kemana, Neng, malam-malam, Neng? Oh, ke pasar. Hahaha. Gua biasanya galak, tapi malam ini ketemu dia biar galak gua nggak berani galak. Gua takut sama abang hajinya doang. Oh, mau ke pasar? Iya, saya mau lewat. Jangan Mau usah ke pasar, Neng. Terus Ikut sama abang. kemana? Hah? Kemana? Nah, mau beli apa? Oh, dibeliin gitu. Nggak beli aja. Udah. Mau usah ke pasar ikut sama abang. Enggak, enggak, abang juga. Nih, gua ngeri sama abang dia doang nih. Tuan tanah pangkalan ya. Kenapa nggak bilang-bilang sama saya? Saya Jadi diperkosa. Di WA dong, di WA. Ini si Bohai kalau ada lecet ukuran 12 jahitan sama gua. Ya. Percuma gua yang ngawal. Ini diapain lu, diapain? Duit lu ada duit. Kenapa nggak bilang sama aku? Saya mau diperkosa. Udah kena udah. Dikit. Terusin orangnya. Hah? Gua nih boro-boro gua sampai ngegalakin dia, jujur aja gua. Ini ngomong-ngomong uang, ambil Gua nggak berani malam ini. Hah? Siapa nih? Coy? Ada apa lu? Orang-orang jelek. Jelek nggak jadi persoalan, yang penting gua dapet uang malam ini. Ini maksud tujuan lu mau ngapain? Niat tujuan gua begal majikan lu, gua mau rampok harta bandanya. Buset. Kenapa? Itu kerjaan lu. Lu gampang, lu ganggu majikan gua. Hah, lu belum tahu yang lu ganggu siapa. Gua kagak tahu itu siapa. Ini si Kadut sebagai keamanan malam. Oh, si Kadut keamanan orang kaya. Betul. Apalagi model gua, Dut. Kalau gua digertak sama lu mundur, gua malu sama Haji Bayu. Malunya kenapa? Ali Bewok datang jauh-jauh ngadirin gua. Sama si Baron yang dari Kembangan Kodoya datang ngadirin gua. Betul, terus? Gua mundur, malu gua. Benar. Kenapa lu? Gua singkat pembicaraan terhadap. Kenapa lu? Lebih baik lu jangan ikut campur urusan gua, minggir. Biar majikan gua. Boleh gua kayak ikut campur. Yang penting serahin majikan lu, serahin uangnya. Boneng. Orang lain Jangan apa yang digebuk terusin. Apalagi ada Putri Naga Sakti hari ini hadir. Neng Ani Wulandari namanya sekarang. Siapa? Si Ani. Ani. Oh, ini satu lagi siapa? Neng. Bu, saya gua dicuekin. Menteng-menteng di pasar rame gua ngomong itu jepret, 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 jepret. Jepret. Iya, mati lu. Begini aja. Apa? Sebelum ada mayat ngegeletak baju hitam, celana hitam, gua yang bunuh. Terus? Gua pengen tahu siapa nama lu. Tadi gua kasih tahu. Siapa? Si Kadut nama gua ujung kulon tepat ke bungkal gua kalau pengen tahu. Pak Haji Ali Bewok. Kenapa? Kasih tahu mayat kenteng ini bakal saya bunuh, saya punggal batang leher. Kalau lu bisa, Boneng. Kagak mau mundur gua. Kagak bakal gua. Pokok kata malam ini, walaupun lu udah dihidupin ada apa lu? Ini si Kadun malam ini bareng majikannya dia semangatnya tinggi. Ada apa Ki? Langsung aja Ki. Hei orang jelek. Hei orang jelek. Kemari kau. Ente ngapain nih dekat-dekat saya? Ngapain? Gua duit yang gua cari. Tenang, Neng, tenang, tenang. Tenang, tenang, tenang. Hei, jelek. Nih, tandingan kamu. Lawan, lawan. Oh, nih. Ini jelek. Siapa namanya itu dia? Nih, tandingan kamu. Mau kering mau basah? Nih, belum tahu kali ini proses bulu jahitan. Ya kenapa? Putus buntu. Buset. Lu bisa berantem. Apanya? Berantem apa putus buntu? Berantem dia sama dia. Lu mencoba-coba mendengar gua. Saya bang nih 10 orang saya digerumunin. Lu masih anak ingusan kecil sama gua. Boleh mau sampai di mana, Bang? Ayo, mau di atas mau di bawah. Boleh. Weh, lo kalau ngadu jangan ke kamar diputer lu. Gua 7 keliling lu. Waduh, atuh lu mah dikerjain anak kecil lu mah. Mundur! Kata gua mundur, mundur. Apa? Katakan ini oleh majikan lu lepasin di tangan gua. Kagak bisa. Selagi lu masih ngelawan gua, masih nantangin gua, selagi gua belum jatuh, gua nggak bakal nyerahin majikan. Kagak bakal. Jangan dimulai kayak. Mana si Kadut? Beratnya di sini jadi keamanan. Satu orang bertigain. Lu. Tapi itu suatu saya pada itu lagi lunak. Lunak Pasang komponen kuda-kuda. Udah bukan kuda-kuda lagi, sapi ini mah. Kenal buyung, kenal buyung. Apa kata di sini bukan fisik? Nih kadang-kadang ngeliat pantat yang bohai begini tuh mau capek. Capek ini dibelain ya. Gua nggak belain saya. Panggil majikannya. Majikannya udah pergi ke Malaysia. Majikannya udah pergi ke Malaysia. Udah. Hari ini kita udah nggak usah panjang lebar. Ayo kita berangkat. Kalau yang jelek amat teh. Bukan, soal jeleknya jangan diomong apa. Lagi mau pengen gede. Gua juga bekaca dari tadi soal minder, bukan gua bagi jalan ini. Sini kita bagaimana ini? Yang penting kerja berantem. Gua begini aja. Ya. Berhubung di pasar kagak tenang, rancut tempatnya. Ya. Jangan diterusin. Kita pulang aja, pulang aja. Pulang dulu nih. Nyusul si Neng kali dia dalam perjalanan. Ya. Ayo kita ikutin dari belakang. Ayo. Dan pulang aja. Si Kilap, anak dari Glogor Wetan. Dulu jadi mandor 5 desa. Sekarang udah berhenti. Gak ada, duitnya habis mulu. Lu nggak tahu pikiran gua sekarang lagi keadaan mandarita. Bini mampus. Ada bini gua kawin lagi nih sama temennya si Mara. Cakep bini gua. Ngan kalau adanya kematian suka nggak ada di rumah, renjak. Nong Sarboa. Ada apa, Aa? Anak sialan, anak renjada. Ada apa, Aa? Lo kalau dipanggil sama laki biar hormat. Lah ini saya bagaimana kurang hormat? Asal begini gak habis main kartu yang belakangnya kuning. Itu yang makan anjing kayaknya manis. Aa mah nggak malu-maluin Neng aja. Lo kemana kalau pagi kalau gua habis main? Tuh. Tuh, Neng mah ada yang bagi duit, ada buat modal ya Neng ini. Anita, buat modal. Buat modal ini cobaan cukup ini. Jauh dari kampung Melayu Timur. Nyusul ke Curug Ranca. Ranca apa, Bang? Ranca gede atau ranca kebo ini? Udah lupa gua kelamaan dulu mau empang mulu di situ. Sekarang nggak ada itu empang. Abang. Nah, ngapa manggil-manggil Neng melulu? Lu jadi bini juara. Sekarang gua jadi keamanan di rumah bini juara, di rumah juara. Iya, Bang. Hah? Iya benar. Lu mana gajinya tiap hari? Gua tanyain. Oh, gaji yang dari abang. Iya. Habis, Bang. Anak bikin sedeng aja renjadangnya. Abang. Hah? Saya pengen dibeliin HP, Bang. HP dipengenin lu. Kayak orang-orang, Bang. Saya kalau mending aja kalau ada yang temen saya nanti saya dikobel-kobel. Nih, mendingan ditotong sekalian. Renjadah. Iri, Bang, sama tetangga. Jangan, orang punya HP mah gede bohong. Gede bohong, Bang? Apaan? Kenapa? Kata orang dekat banget, kata dia di benteng. Renjadah. Saya pengen kayak orang-orang, Bang. Jangan, jangan. Pengen dibeliin HP layar jejak, Bang. Layar injak torek. Renjadah. Kayak orang-orang itu yang layar disentuh-sentuh. Iya, gua tahu. Anak mungkin error aja nih anak nih. Abang, abang gaji bertahun-tahun, Bang, Neng beliin baju, Bang. Nah kemarin gua baju beliin loh. Dia beli baju apa, Bang? Itu yang ke mall, sendal ditenteng, anak renjadah malu-maluin loh. Bang, Bang, Kenapa? Ya ada. Ah, gua kalau anuan barang gua tukar ini anak. Emang saya aqua? Mau dituker lagi. Gua saking aja malu nih gara-gara malu punya utang sama gua. Kenapa, Bang? Lu jadi pakai bayar utang sama gua kawin nggak perak-perak acan gua malu. Abang itu copot, Bang. Hancur, hancur. Hancur nggak apa-apa. Hancur, hancur. Abang kilap. Iya. Suami saya yang terhormat. Udah orang juga tahu, Torek. Yang sayang sama bini. Iya. Kalau bini kemana-mana nggak dicariin. Biarin dimakan lebih kayak lu malah. Lu mau lari? Abang. Abang udah mau teteh manis nggak, Bang? Apa? Saya udah disediain teteh manis. Teh manis, gua nggak doyan. Pengen apa, Bang? Gua mah doyannya Torabika. Oh, kopi Torabika, Bang? Iya. Tadi saya udah ngutang, Bang. Ngutang? Udah. Kapan bayarnya? Ya, nanti kalau abang gajian. Nih, gajian gua udah pun, gua udah banyak. Udah berapa juta, Bang? Ya, lo nggak usah tahu itu urusan gua. Bang. Kenapa? Kita rumah tangga udah lama, dari muda sampai tua nggak punya keturunan hatu-hatu aja. Atuh lo yang ngegandul kali. Abang apa saya ini yang mandul? Lo kali. Kan abang kemarin udah makan irek, Bang. Irek. Irek bapak mau nggak tukang TKC. Jatah. Bang, pengen saya mah bang rumah nih di gedung. Dibangun kayak orang-orang, Bang. Bang, ada besan datang bang tadi tetangga lagi pesta. Selamat hari ulang tahun. Oh iya bang ya. Menyambut tuh kode ocen yang ke-60 berapa kan tadinya? Buku ah bang tadi dibilangin 60 berapa? Gua ingatnya 61 apa berapa? Satu bang. Ya semoga panjang umur. Kode ocin. Disehatkan badannya. Disehatkan badannya. Dibanyakan rezekinya. Dari mana aja rezekinya supaya ada. Iya benar bang. Nah sekarang. Iya bang. Ini kan gua mau berangkat kerja. Coba lu namanya bini apa coba? Oh abang pengen ngopi dulu. Ngopi boleh. Ayo bang ngopi mah bang. Ayo Bang Ajay. Suami saya sebelum berangkat ke rumah majikan pengen diseduhin ngopi bang. Ayo bang. Buat Neng Anita, Bang Surya. Kopi bayar gulanya. Yang punya dia jiwa manis, mana gulanya. Buat Neng Anita. Pahit memang juga. Sayang Bang Somad. Nurutin hati memang sama gilanya. Nurutin hati juga sama gilanya. Sakitlah sakit, sakitlah sakit Bang Somad berjalan juga. Bersama ini lagunya, waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk bersama Bang Surya, ada tangan Neng Anita, itu dia orangnya. Alira, minum bang, abang mau minum kopi? Enggak, ayo lu minum aja. Abang suruh ngantian bang. Lu gua lagi kecemplung. Jatah. Ayo Cici, Iya. tukerin. Tukerin di dalam dong. Abang punya duit bang, tukerin bang. Gua kemarin gua pasangin pakong. Bang Haji, tukerin nih Bang Haji. Ini ada yang nukerin duit nih. Buruan tadi anterin. Nih bang, buruan. Kalau layang-layang terbang melayang. Terbang. Rendra, Kampung Melayu. Kampung Melayu Bos Rendra. Rasa gua semangat lo ngasih kopi. Iya bang, kopinya enak bang. Iya. Mantep bayar boleh ngutang enggak bang? Gua pere udah lama di rumah majikan gua di rumah Saudagar Alijaya. Bener abang? Majikan gua bininya mati duda. Oh, majikan abang duda? Ya. Iya, saya baru tahu bang. Iya, gua sekarang mau berangkat kerja ya. Abang mau berangkat kerja? Iya, lo di rumah. Iya bang. Gua mau berangkat ke toko. Ya udah dapet duit ini buat beli beras ya bang ya. Ya udah nggak apa-apa. Salah, hati-hati bang ya. Jangan awas ya, asal lihat jidat dikit ya pulang saya jejak. Bang Surya, Bang Wira. Ya maklumlah suami saya Bang Kilap namanya. Dia bagi keamanan dari rumah tangga orang atau rumah orang kaya. Kalau andai kata dia lama-lama di sini, nanti kalau apa majikannya nggak ada yang tahu pan. Sekarang saya mau tunggu ya suami saya apa pulang lagi ya. Ayo dengan tinta, joget tuh ini ya. Nah, dikerjain juga tuh. Udah. Doailah. Sayang. Antara dua kasih 200 jadi gocap lu. Awal mula juga gua kenal sama lu. La ilaha illallah. Dikerjain. Lu ketemu gua negor lagi silakan, enggak negor juga. Pengos-ngosan gua lah. Hilang duit gua lu kayak negor. Bang, bangku mana bangku? Bangku dulu. Orang kaya kagak punya bangku. Hadiah ulang tahun, ada kau ulang tahun, nggak ngado-ngadoin. Malam mantap si Cici, Kami ucapkan selamat malam dan deseket. pada sehat Kemarin Bude. yang lawyer kemarin dia di telepon tiga. Ki, pada sehat. Syukur alhamdulillah kalau pada sehat mah. Iya kalau sakit mah kapan nggak nonton lenong. Alhamdulillah kali ini jumpa lagi bersama saya Cantel Hermansah Radio Republik Indonesia. Deh, lu ada di sini deh. Ah, embung lah, embung. Udah lama lo. Di entah siap. Dulu gua mau ngomong dulu ya. Di punya ongkos nggak lu? Terima kasih dong ya. Oh, biar sehat lu badannya dong. Biar panjang umur, biar banyak rezekinya bisa nyawer lagi sama gua dong. La ilaha illallah. Alhamdulillah saya di sini ngebujang di rumah orang kaya Sudagar Suparman, punya anak satu, bininya meninggal. Iya. Ya alhamdulillah sih. Biar kayak begini ngebujang di sini saya disayang sama majikan saya. Iya. Sebenarnya mah saya pengen kayak orang-orang Ki. Contohnya Jangan ketemu gua dah, Bang. kayak Bapak Haji Bolot. Sebelum dia jadi haji, manjak lenong dulu. Dudung mong, dudung mong. Begitu dipanggil sama Tuhan dia pergi ke Mekah, begitu pulang palanya putih. Orang jadi haji. Begitu juga Haji Mali. Sebelum dia jadi haji banyak topeng dulu. Tuntun nenek-nenek, tuntun nenek-nenek, aki-aki ceburin. Begitu dipanggil sama Tuhan dia pergi ke Mekah, begitu pulang palanya putih. Orang jadi haji. Jiran saya pergi ke Rancakebo pulang putih mah putih, diberakin bango saya. Iya kan suwe saya ini. Benernya mas saya lagi apes bu. Iya. Ya alhamdulillah saya sebenarnya mah, bu tadi sebelum kerja di majikan saya ngikut seni dulu. Iya. Pertama yang saya ikutin seni lenong Pekayon, pimpinan Ibu Hajatuna. Dasar saya lagi suwe barangkali ya Ci. Baru dapat sebulan ngikutin Haji Tuna, Haji Tuna mati. Coba itu. Berarti kan saya suwe. Saya pindah lagi Ci, ngikutin topeng. Topeng setia warga pimpinan Bapak Haji Bokir. Baru dapat sebulan mati lagi Haji Haji Bokir. Apa dek? Sok udah. Sama siapa lu? Loh, makanya alhamdulillah bilangin sama bangun Bapak Haji Ali ya. Ya makanya mudah-mudahan saya ngikutin lenong ini. Iya. Iya PKLB ya mudah-mudahan ngikutin lenong ini. Mati. Tahu besok tukang gerobong mati. Mati. Habis doyan panjang. Mati. Ya. Itu lenong cantel mati. Mati. Mang. Pada sehat. Aduh, syukur kalau pada sehat mah. Nih ngeliat adek saya. Siapa ya? Si Pelor kemana kali si Pelor? Hah? Kerja mah pengen bareng aja nih anak. Pelor. Iya, ilah, ilah, ilah. Wah, ini siapa ini? Lor. Ih. Wah, mau nyawer kali ini. Waduh, ngerok dia ada. Ngeroknya sama dia. Sial, nggak tahu cuma lagi ngebenerin baterainya anakku. Kirain mau nyawer kali. Pelor. Ini tong. Pelor. Sampai dapat telur. Iya. Pelor, cepet ya dapat telur. Di si Heri. Pelor sini tong. Pelor. Ada bandel lagi cik. Iya, bandel. Pelor. Panik lo dadah. Kata gue si jeblok nih anak. Sial gede sama dia ini. Anaknya tuh. Ih, dia omong matanya ketip-ketip aja, Ci. Udah kayak batu baterainya habis ya. Anak dia. Gua ilah ilah. Anaknya dia. Gua mau pikirin gua masa depan gua ini gua mah ya. Ya sebab ini anak racun semua ini. Ya bagaimana nanti gua pulang, siapa yang ngiringin gua? Atau anak udah begini semua, Ban. Iya nggak ada yang jadi orang. Ih, padahal dipondokin ini. Ih, dipondokin di datang pulang lagi sial. Ih, dari mana lo? Dari belakang. Ngapain belakang? Orang itu nana. Mana bacotnya bau sial. Ini ada apa ini? Hah? Ada apa? Ih, mana ada apa? Tuh kerja tolong. Kerja di sini. Kadang-kadang lu kayak si Uban mah kerjanya rajin pergi ke Bali. Ih, lu mah baru ke Rawa Gempol nyasar lagi, nyasar lagi. Coba itu. Ya dah. Nah. Waduh. Duit 2.000 aja pada ringsek gua. Iya. Dong ya Dino. Aduh lu ke duit pelebut amat lu. Bawa helm. Duit. Aduh iya kapan lu besok minta jajan sama gua? Lu jangan ngeliatin gua lu, gua kabarin lu, nanya nggak mau lu. Iya. Ya ada hiasannya anak. Nih majikan ada nggak di dalam? Ada. Hah? Ada. Bukan kalau majikan kagak ada kita hiburan. Kita menghibur kode ocin. Iya. Hah? Kode ocin. Namanya? Kapan? Ih, siap. Menghibur kode ocin lagi ulang tahun yang ke-61. Oh. Iya kita mau ngedoain biar dia panjang umur, Amin. sehat badannya, Amin. Kan bisa panggil Lenong kita lagi. Iya. Iya, nyanyi yuk. Ayo. Bisa nyanyi nggak lo? Bisa. Lagu apa tau? Ditinggal pergi. Hah? Tinggal pergi. Ditinggal pergi lagi aja lu mah. Jangan ditinggal pergi. Lagu yang lain Sunda bisa. Bisa. Cuma kalau dangdut nggak hobi. Sunda. Apa lagunya? Lilil. Ah, Assalamualaikum bang. Aku minta lagu dulu. Sehat bang. Pada kumpul mendingan aja. Tinggal gua besok mikirin berapa duit seorang. Iya. Ajaknya kebanyakan lenong ini masih ya. Penyanyi yang pada tahu. Sial siapa yang ngoli kali. Ini dibagi goceng-goceng nggak mau sial. Udah dapat bayaran kabur. Saya mau minta lagu ada. Besok ketemu Desember berarti 51. Lagu. Mau minta lagu. Minta lagu. Habis. Buset. Suwe amat gua. Ini minta lagu adek saya lagunya Tilil Sunda. Coba ngambil nada dulu, nada. Nada lu di mana? Gue. Nah. Sehari minimal 2 botol. Depan we. Oh, terus belakangnya? C. Di WC coba tolong. Mendingan ini. Ya apa? Mendingan di C. Ya. Belakangnya di bok. Cebok itu Nah, mah. cebok di WC. Iya. Jadi lagu ribut. Ya. Ayo coba lagunya. Tilil. Lu sebut-sebut kode Ocin. Kode Yung no, kode Yung. Ya. Tilil. Wah, jangan asepin aja, gue kata sama sapi kali. Siapa yang kelanggepan gua? Tilil Bapak Hajat. Tilil Bapak Kode Ocen. Kode Ocen. Nggak bisa lu, nggak bisa. Kode Ocen. Mantap nih. Tilil Bapak Haji Bewok. Oh, emang ada? Itu depan. Bapak Haji Ali Bewok. Iya. Terus Bapak Ukar ada nggak? Ada. Jangan sebut demi jauh. Tilil emaknya tilil. Namanya Tilil. Bang. Iya. Tilil. Ini anak saya sering makan ikan sumur. Sial nyanyi aja keder baru tilil doang banyak tilil. Begitu lagunya. Aduh, ganti jangan lagu Sunda. Gua mah dasar orang bebas. Band kuburan bisa. Bisa. Coba aku pengen denger. Lagunya apa nih? Lupa. Lupa. Iya. Band kuburan. Iya. Band kuburan dapat nih, Bang. Biasanya kalau gampang ngomong modern dapat aja. Yuk. Lupa. Lupa, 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 lupa lagi sakitnya. Ingat, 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 lupa ingat kuncinya. Wow, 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 wow. Nyanyi ke sana nyanyi. Ayo, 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 ayo. Ya. Lu mau nyanyi pakai tasan lu. Nyanyi itu. Ada lagu ke sananya mah bener lu. Iya. C A minor, C minor. Itu bukannya kasih kaku. Sial. Lu kayak nyanyi. Yaudah, ayo. Bang minta lagu bang ya. Biasa lagu favorit saya bang ya. Yaudah ya pulang kemana emang? Nah, tuh favorit saya bang Uban nih. Joget lu. Aduh, nyai. Anjing bener itu suara. Buset. Usah. Jangan pakai anjing apa? Habis. Aduh, lu jangan ke situ larinya. Coba bang, ambilnya jangan ketinggian bang ya. Nadanya ke bawah bang. Ya. Pokoknya ada kuntilanak. Aduh, nyai. Ya ilah. Dengarkanlah cintaku tulus dan setia samanya. Buat Bapak Haji Ali, Kode Ocin. Ya. Nah, joget. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa patah, tetapi cinta kenyai tak akan bisa berubah sampai tua. Cintaku tak akan musnah. Oh nyanyi, enakan nyanyi sama macul. Cintaku kepada nyai tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai wangi habis kurang wangi. Percayalah cintaku tulus nyai. Buat Bang Yadi, buat anak-anak LKB. Aku jual baju celana, itu semua demi nyai. Aku kerja jadi kuli demi nyai. Walaupun Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik nyai. Aku rela korban harta demi nyai. Aku rela Seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin habis ketahuan. Percayalah cintaku tulus denai. Hiburan mah jangan banyak-banyak, segitu gua udah cukup ya. Iya. Nih kita kerja, takutnya anak majikan datang sama bapaknya. Iya. Yuk. Nah, tuh. Baru diomongin udah keluar aja. Bagus. Bagus begitu. Hiburan, Po. Di sini ngapain kamu kerja? Begini, Po. Bapak napas kemis amat, Mamang. Manusia kalau kurang hiburan, ya ngelamun, sakit-sakit, mati. Kalau orang banyak hiburan mendingan aja. Kan Mamang di sini kerja sama saya, Mang. Kenapa? Kan kerja sama saya. Lu ya kerja gak ada waktunya nih kalau. Tuh lihat tuh. Apa? Keramik saya. Wah, ilah keramik kepada bongga. Kagak dipel sama Mamang. Ini bagian dia nih. Dilihat rumah saya. Kenapa nih? Jendela pada begini ada bersih-bersihnya. Bersih. Dilapin, Mama. Ini udah pakai sopel. Pakai sopel itu mah bukannya itu, Mama. Pakai mama lemon kagak ada, mahal seret. Jangan begitu, Mama kan juga sama saya. Apa muncrat? Mama kan saya gaji. Ya. Kalau dibilangin ngebalik-balikin aja. Ah, itu kalau kagak dibalik angus sebelah. Apa yang angus? Itu kayak cucur. Mamang, Ya, saya nih. nih saya ngomong-ngomong bapak saya nih. Ya. Bapak, tuh bapak sudah keluar oleh panggil ke Mamang. Bapak ngelamun aja dari tadi. Ngelamun aja, Mang. Mikirin apa kali? Pengen punya istri aja emang bapak. Iya pak, orang mah nyari pak. Sini bapaknya deketan nih. Tuh, sini dah. Ya. Ya, juragan kan punya pikiran ngelamun aja. Iya. Kalau mau kawin-kawin aja. Makanya saya mah pegel sama bapak saya. Iya. Ngelamun terus. Mungkin mikirin centeng belum datang kali. Tentang kita ngomong-ngomong belum ada yang datang ini, Mang. Ya, soalnya jauh perjalanan dia. Coba itu dah. Kadang-kadang kalau datang dia menaik kuda. Naik kuda. Ya, biasanya. Tuh, Jadi dia coba. mah kalau datang nggak ketahuan lagi. Gua mau istirahat sebentar. Mau kemana? Sebelum selama kita nunggu centeng. Oh, iya. Tuh, coba centeng. Gaji sampai sebulan pengennya digaji. Makanya. Kerja mah agak bener ya, Pak. Ayo Pak, kita malam dulu, Pak. Iya. Tunggu centeng saya di luar ya. Ya udah, iya Neng. Aduh. Lah, lo ya amat bapak bagaimana mau kawin lagi? Kan? Ya, ini apa pegang lu pendek itu gara-gara lu juga sih. Dia buset mendingan enggak. Kenapa campur Mendingan juga. Sampurasun begitu. Neng, Wah, iya. Udah lama lu nggak pada nengok-nengok. sehat sehat. Majikan lu udah pulang dari UGD. Emang dirawat? Katanya usus buntu. Bukan. Hah? Wasir. Oh, Iya. kebanyakan makan tajin. Ini dia ngarap-ngarapkan kenteng aja dari tadi. Lu kenapa nggak nge-WA? Ini ajarannya nih. Itu yang kata di biskot apa namanya? Nah, itu di Kalau ada apa-apa di rumah majikan kasih tahu gua. Iya. Ini majikan sehat. Ada. Udah makan obat belum? Tahu. Di matanya Romana kedipnya jarang itu majikan. Itu majikan. Iya. Emang kenteng ngeliatin aja tadi. Liatin tadi gua. Ya, dah. Ya kan? Kenteng nyampe kan? Iya. Ini, jangan dipikirin aja. Waalaikumsalam. Kan? Duit banyak penyakit nggak mau diurusin. Iya. Iya. Udah jangan bingung. Jangan bingung. Oh ini. Iya neng. Waduh ini babalu. Waduh. Bang Centeng. Udah jangan kebanyakan makan cabai, jangan ya ucus buntu. Iya. Ih, dioperasi benangnya nggak. Kemarin makanya naik mobil Avanza. Iya. Kayak mobilnya dijual. Oh. Naik mobil Rosbach aja mabok. Mabuk. Mabok iya. Neng, coba kalau ada airnya ada Bang Centeng. Oh nggak usah. Mau di apa? Disadu? Hah? Mau disadu? Iya kan? Iya. Saya lihat juragan masuk ngelamun keluar ngelamun. Iya betul. Barangkali ada impian bagus kali. Jadi begini Bang Centeng. Iya. Sebabnya saya masuk ngelamun keluar ngelamun. Saya mikirin anak saya. Oh anak. Iya, mikir lama, Apa anak udah mikir gede dipikirin? makannya gede pakainya. Iya. Pak, rumah bagus juga memang. Oh, minum, minum. Lu kira-kira colokannya lu. Ini colokan nggak ada yang kecil. Pentil ini colokannya betul. Ya kira gua sampingnya kode ocin. Aku ngambil yang bener lu, Bewok. Jadi juragan ngelamunin apa kan? Jadi rasa kesepian saya. Oh. Ya. Rumah besar kagak ada yang ngurus. Oh. Anak saya sebentar lagi sekolah S1. Oh, ngambil S1. S1. Ya. Kesian kalau ngeliat begini. Benar, benar kan? Juragan orang punya orang kaya. Iya betul. Apapun itu yang terjadi. Iya, ini kumpulan lain. Wah, ilah, ini lu beli es di mana ini? Atau ini mah makanan si Adi? Nah, kata dia mau gua panas dalam kali. Saya mau bertanya kepada Bang Centeng. Oh iya kan? Barangkali Bang Centeng ini punya kenalan di mana saja, kasih tahu saya. Masih juragan? Saya ingin berumah tangga. Oh, mau kawin lagi. Betul. Kalau perempuan mah kan saya banyak yang kenal. Iya. Ah, iya. Ah. Saya nih pernah di pangkalan. Oh, di pangkalan. Iya, ketemu sama tukang lepet namanya si Asi. Itu. Itu si Asi lebih bagus itu. Namanya siapa? Si Asi gemuk pendek orangnya. Si Asi namanya. Bibirnya belah manggis. Belah Semangka manggis. bukan. Belah manggis. Kalau belah manggis bagaimana tuh? Iya, yang pecah sebelah. Oh, pecah sebelah. Ini sobek. Biarin sombeng. Sombeng juga atas ya. Ya, hanya kagak ya kan? Iya. Kalau juragan nggak mau nanti milih lagi. Iya. Ke Gupo ada si Mara. Iya, dulu. Iya. Si Mara bener kan? Udah kayak belukang kering. Iya, di Gupo. Iya. Juragan begini. Iya. Itu tadi saya guyon sama juragan. Iya. Saya punya kenalan tukang kopi. Tukang kopi. Namanya si Kamisa. Iya, Kamisa namanya. Kamisa. Iya. Dia dagang kopi di Pamprak Pasir. Oh, dia berapa pasir. Janda. Janda. Orangnya cakep bohenol. Itu dia. Iya. Iya si Kamisa. Saya ini mah. Mau? Jatuhin. Hah? Mau Ini kira-kira? begini Bang Centeng. Iya. Saya katakanlah mau juga enggak, yang dikatakan enggak juga mau. Oh. Saya mau bertanya kepada anak saya. Oh iya kan. Dia namanya orang keluarga. Neng, Bapak kalau memang cari calon istri, kira-kira Neng setuju apa tidak? Oh. Oh, jadi pengen punya ibu. Oh, Iya, Itu bagus. Iya. Jadi nggak kesepian Bapak tuh. Iya, kalau kawin di rongsen dulu. Iya. Iya, di rongsen dulu kan. Oh. Hah? Iya. Bagaimana udah waktunya aja. Begini, Tel. Iya. Gua ini mau berangkat sama majikan. Iya. Kalau lu emang ibu sama majikan, lu ikut boleh. Wah, nggak usah saya nungguin ini. Oh, mau nungguin anak majikan. Iya. Coba ambil uang. Bapak mau berangkat sama Bang Centeng. Iya. Ah, iya. Makanya Bapak mau lihat dulu. Iya, tuh. Yang penting sayang sama Neng, sayang sama Bapak dulu. Tuh, begitu. Iya. Itu Jadi, baru anak Bapak tuh. Ambil uangnya. Begitu kan. Jadi anak kalau udah didamain begitu mah enak. Iya. Tuh, jadi besok Saya percaya sama Bang Centeng. Iya. Setiap kampung orang tahu sama Bang Centeng. Iya. Oh. Iya. Oh iya. Ah, iya. Pertanyaan saya satu doang. Oh iya. Saya bapaknya, saya anaknya. Terima kasih Neng. Ini duitnya boleh nukar di Bank Panin. Ya, Teng. Gue berangkat ini hari. Bawa mobil yang mana kan? Mobil yang mana Bapak bawa? Mobil Teterios. Oh, Pajero. Oh, Kaisar. Kaisar mau. Mau naik Kaisar. Jadi apa ya? Yang keras. Wasal. Iya. Iya. Centeng. Iya, jalan. Jangan anak Bapak sampai Centeng. Iya, tenang. Waalaikumsalam. Yang dengar dari perempuan apa? Bapak lu Jangan sembarangan. Kalau nyeloyong gue injek aja udah. Jangan Bapak. Udah Bapak saya loyo. Iya, Pak Centeng. Ayo. Iya Pak. Iya Bang. Halo. Ada di pikiran. Kapan abi menta cai? Kunaon tadi pikiran. Kapan abi menta janji? Kunaon tadi pikiran. Mau mojok kaya. Dewa, bajunya udah kayak gitu. Iya, gua perkosa bunting. Wah, sapi kurang mentang. Wah, iya, gua perkosa bunting lu. Wah, nyocokin janda. Janda nih cakep begini nih. Kok mah janda murah 2.000 aja, saya nggak aja. Anak 2.000 bisa certot udahan. Siapa janda? Gua. Abang janda. Iya abang. Perempuan bilang ya abang. Perempuan mah cantik. Aduh ini cakep. Masa giginya nggak ada perempuan? Gua mau wajar lah. Punya anak dua. Abang punya anak? Iya abang. Wah perempuan. Yang satu namanya Cirin stres anak. Ih, gua panggil abang. Bagi remara-remara sih, remara-remara sih, pegang-pegang. Hah? Kenalan ini obat remara-remara sih. Diminum itu mah, diminum, diminum. Aduh minum ini, bercangkrama ini mati saya. Berapa itu? Hah? Itu berapa duit? 15.000 satu tolan lah. 15.000. Nah. Oh, Koyung mau nambahin cepet mah. Apa? Koyung. Koyung. Iya. Bilangin jangan. Dia mah teman sama emak. Teman. Dia ternyata yang pesan sama saya. Iya. Bau kita naik saman jangan suruh pulang dulu. Iya. Saya mau anterin. Oh, pakai mobil? Enggak. Pakai apa? Pakai doser. Mau gua jangan pada ngudain. Lu kan punya laki mah lu. Tenang, Kocin udah misain. Oh sih. Iya. Jangan jangan. Katanya bilang sama saya ntar. Iya, bagaimana? Mbak Uki, Mas Aman jangan suruh pulang dulu. Iya. Ntar saya kasih bingkisan ya. Iya. Iya. Bingkisan apa ke? Kepala babi. Gak sanggup. Bingung jadi janda mah punya laki, enakan janda lah. Punya laki mah ribet, asal nonton lenong nete dulu. Ini empat janda emang. Janda. Janda tetanya mau ngontok, itu tetanya emang nggak ada. Ini di bawah. Wah, iya. Sikunya mantap. Segitu ke gope lumayan. Aman lagi. Tadi marah aja. Oh. Apa? Buat Bang Uki. Uki, saya yang dibagi, nggak saya bagi. Ih, saya yang dibagi. Lu merokok jangan, Ki. Hah? Jangan tuh tenggorokannya. Jangan. Jangan. Merokok mau mati dibakar. Mati dibakar. Iya. Lu jangan ya, tenggorokannya bolong. Ya. Jangan merokok. Jangan ngerokok. Tuh, tenggorokannya bolong. Yang ngerokok setruk. Mau nggak? Yang ngerokok setruk. Tuh gua bagi si Inyan. Inyan tuh pada gua setruk. Mak, apa bibirnya imut? Iya, janda. Punya anak si Rintik, stres dia anak. Diajak kondangan, bukan makan kue, ngelong ngundang. Anak sial. Tuh yang janda lagi. Ini anak saya janda semua ini. Tenang, koyung tuh misain. Koyung? Jerami. Bakal dibakar. Mau kuyang. Molos kita loh ya. Mau panggil si Rintik kemana nih anak? Udah pulang sama belum nih? Baik! What? Sial. Gimana tuh anak? Baik! Oi! Jauh amat. Baik! Tidak ada. Nafsu amat itu. Emak, oi, emak, oi, emak, saya mau nyariin emak. Emak dari mana aja sih, Mak? Habis kejeblay ya? Kalau anak ngomong kagak pakai disautin dasar nenek-nenek sia. Betul. Enggak ada. Mau mati sekali. Ah, apa itu nyautinnya? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbak kudu ngendain ini anak janda lakinya mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakinya mati. Mati, Bang. Ayo kapan matinya, Mak? Kemarin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma apanya? Saya. Mas saya. Lu mah nggak mau toh. Ma tetenya lembek. Cium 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 cium. Ya, emang nggak ada. Cium cium. Tabok tabok tabok. Aduh. Gimana, ke dimana, Segitu gue juga seneng. Pak, pala mah bagus. Kayak pantat monyet. Iya. Wah, jadi bercerai itu mah. Pakai tuh. Pantat monyet. Salah. Saya mah bingung nyari nenek-nenek. Salah itu, salah. Nah, ma malu sama anak-anak kita di bawah. Ini bini apa anak ini? Ini Bini. sembarangan. Ma anak banyak beranaknya dari mana? Ini kan Ini bini gua ini. Bukan kayak becokek kemarin. apa lebek-lebek lero. Jorok nenek-nenek. Aduh, gue pelan gue dipegang. Oh, maka begituan. Nah, malu noh. Apa katanya? Hah? Ayo belum ngopi. Depan saya begitu kayak gini alam. Palanya sakit, minta tolong. Emang apa? Woi, kamu bener nggak Mas? Jangan dia sakit kalau dia. Woi, udah dong. Palanya tolong. Makanya kamu. Tolong gua tolong. Hah? Gak boleh begitu. Itu kenapa dipegang bawah nangis? Engkau. Oke, gua cekek lu. Gua lagi ngomong sama emak gua. Emak gua mau mati kali anak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sial, si Uki mah gua nggak bisa ngomong kalau ada si Uki. Koncol lembek, koncol lembek. Gua udah ngomong dah. Mak, ini anak-anak mana mana? Waduh. Wah, kayak anak ini. Kayak anak ini. Kayak anak ini. Iya. La ilaha illallah. Oke. Kayak babi curug. Babi siapa? Ya tahu aja babi curug. Gua mah bukan babi, Sampino temen gua banyak. Enakan jadi babi, duitnya banyak. Oh ngepet. Nah tanya nah rombongan apa mah namanya? Iya LAB, bapak kode aek bapak kuda. Nggak tahuan lagi. Aduh, goceng merugi mak, bumbunya doang. Uangnya banyak. Gado-gado. Bersyukur mak. Udah dibayar bisa andang. Udah kontan rumah duitnya. Pak. Tuh Bos Uyung minta lagu jajalin kali jodoh dia mah. Iya. Ada. Ada Pak. Kopi. Betai beca. 2000. Udah mah bersyukur aja. Keluar kebo. Keluar kebo. Tuh, Ko Uyung tuh. Tuh, coba tuh. Alright, silakan. Jangan sampai tergolong. Hati-hati. Awas. Aduh. Betul. Jadi 2 jam setengah. Aku belum pulang, Mak. Mama, yang megang, Mak. Mama nggak boleh. Tadi ada kau Didik. Tadi kenapa kau Uyung? Ada Uyung. Uyung. Iya, 75. Tarik tambahin, Mak. Oh. Iku mau gerbek nyurong ayam. Enakan nyanyi mau kayak cara ya. Besok pindah lagi mak. Iya. Kesana anak Tanukai. Ai, keramat apa kode uyung? Ada kali gocap lagi malah. Siram jada aja. Aduh, nyanyi. Oh, bapak sakit. Kalau gua sing, Masih ditunda-tunda melulu. kok suki nyeram jada. Kata kata uyung katanya 2,5 jam. Keburu pada. Oh, oh, ayo. Coba dulu lagi. Siap. Suki itu. Mana gua pengen kencing susah lagi. Aduh. Ya, penyetir udah tawa melulu dik. Oh, lo. Udah ngomong melulu. Ai, keramat apa kode uyung? Oh. Di kalian ke. Mak, enakan mana nyanyi sama kebeca, Mak? Enakan nyanyi apa jam capek kalau. Emang. Amit-amit, nyalaku tukang. Ulang tahun. Uang beca mah turunan senang. Emangnya lu mau. Rumahmu suka bener. Tanjakan ngeblangsa. Gak mau ibu-ibu punya lagi tukang beca. Udah ngomong melulu. Saya mah lagi ngomongin tukang beca, kenapa mau marah? Murah aja kamu malu. Lama aja. 2,5 jam suruhnya. Suruhnya 2,5 jam. Baru gocap. Gua dapat Kita gocap. tambahin lagi, Mak. Kan gua utang motor motor sebulan lagi belum setor. Emang mah punya motor. Motor yang ngebul juga. Hai, keramat apa kode kucing? Udah, ulang tahun. Udah iyo. Kode, Udah oci. kode uyung. Mulutnya sih kayak pantat bebek, Mak. Dewe. Di kalian di. Gado-gado mah jangan lupa. Apa tuh? Ayo ke Bandung, Mak. Baron. Baron. Bang Jaya tuh. Bang Jaya tuh. Bang Jaya. Halo, Ci, di mana? Oke. Pada Ocin, mana ya pada Ocin ya? Mana dia? Iya pada Ocin. Aduh, canda saya ini. Jimat apa kode Ocin pakai? Iya. Siang malam kode. Ada kali ketemu. Saya tangisi. Ya kalau kamu pakai kode, saya bilang saya. Saya kasih kita duit Tuh, ambil. buat balon tuh. Bala. Bayar utang bala-bala mana? Weh, jangan ngomong bala malu tuh. Ala punya dagangnya bala-bala. Lo bos. Kode Ocin kemana? Jimat apa kode Ocin pakai? Oh, nan cici itu, nan cici itu. Pisang goreng. Gado-gado 5. Biarin. Lah laris manis sih mah Tanjung Kai. Kode Ocin. Jimat apa kode Ocin? Lo janda gitu. Kode Ocin pakai. Janda. Janda. Ya. Dua pimpinan semua. Ya, Mak. Ya, loh. Sisanya aja, sisanya aja. Jimat apa kode ojin pakai? Bakal modal setoran gue besok. Yayasan. Ah? Dere, ke tanah. Atau tadi Siang malam kedocin. Ayah kami. Nafsu. Mak, mana duduk di situ mak kode wocin. Kan mana ada katanya. Oh, kata gue di cabang. Atau naruh tasnya di bawah, orang-orang mah di atas. Nah, ya gitu. Aduh, Aduh melotot, aduh melotot. udah biar apa Benar. Udah mah yang benar. Udah tuh. Aduh. Dosis gua nonton. Ayo nyanyi lagi. Nyanyi lagi sama kode wocin. Jimat apa kode ojin? Gua lagi jimat saya kurang amat. Siang malam kode. Ini cakep banget kode. Saya kami hin. Di jadah sana. Woi. Ikuti aja leher. Mak aja leher. Udah mak, jangan ngurusin orang tua. Ayo saya nyari. Padi lulu tripadi mas. Saya disayang. Padi kenapa gadanya? Padi lulu tripadi mas. Sayang. Padi kenapa gadanya? Kalau sedang diturut, sedang disayang istri. Sedang diturut, sedang disayang. Oh, dari Neng Kiki, dari Bang Baron, dari Kode juga. Iya. Panjang umur. Udah dibayar kau ya, Mak? Batara muda apa rasanya? Cari-cari kali jodoh ini abunya. Cari-cari ini abunya. Kejemprot. Matanya jeli apa maunya? Pak, kan kita dagang kopi, buat belanja kopi. Sekarang mah kopi segelas goceng. Ya Maya, kan kopinya juga udah naik. Anak-anak pada kemana? Coba panggil Pak. Nah, terima kasih udah dimodalin dagang kopi ya Maya. Kontol kopi. Nyeritain saya. Iya. Saya nggak laku-laku jadi janda. Apa iya Neng? Kalau saya tawarin nggak laku, sayanya nggak mau nawar-nawarin. Oh begitu. Iya. Ya anak muda kopinya ya. Orang dibagi modal dagang kopi. Sekarang mah kopi goceng. Oh begitu? Iya. Yang tolong siapa? Emak. Aduh, woi, sakit Allah. Bininya Woi, inilah. udah ngajak sial. Ma, ini kurang modal. Barang emas suruh pegang sama kode ocin. Udah peot. Udah nggak ada rasa tau. Udah ada orang. Kurang modal, Ma. Ada modal malah. Modal mau segede-gede 5 juta cukup. Nuh, cucu ngambek aja. Kenapa kali? Lagi pukul. Pengen motor yang pantatnya gede. Motor nenek. Iya. Emek. Iya, iya nenek. Mama mentang-mentang nggak sekolah. Nggak sekolah, nggak sekolahan. Tuh ngambek aja si Eva pengen motor. Saya bingung nggak ada duit, Ma. Barang mah nggak ada yang apa, Ma. Apa nih barang gua yang gede? Jangan serem tolong. Serem. Bu. Eva, Nek. Turun ke bapaknya. Neng pengen beli motor. Kan kalau kita beli ke sini jauh. Ntar lah ngeridit ini ya. Ini apa? Motornya yang gede. Ah, tadi di PK muat semua. Malu. Motornya yang gede. Iya, yang gede. Pakai gede tapinya. Ntar mah beliin dah. Yang bokongnya gede. Yang gede. Kayaknya kecil ya. Ah, motor apa itu Neng ya Pak? Cuma Motor apa? Suzuki. Tadi mak ngomong apa itu? Nmax. Mak, Nmax mak. Oh itu. Kedai Ricik mau. Maksud kedai Ricik. Mau yang gede. Oh yang gede. Ini belakang sama nyari menyan kemana? Ya kan gua nyari menyan dah. Nyari menyan biar laku dagang. Ya Pak. Dari sore saya belum laku ini mak. Ah, dagang kopi gimana ini? Dagang kopi. Dagang kopi belum ada yang Masih ada yang mau apa jam segini ini kopinya mak? Ini orang merintik nih nyari menyan sono biar laku dagang. Pulang-pulang dua bakul. Menyan semua itu mak. Udah pada getir digigitin melulu menyan lah. Waalaikumsalam. Oh ada mau ngopi kan? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak itu kayaknya bos itu mak. Janda bang, kalau janda mah kalau karang gereja mah nggak laku ya. Iya. Salam. Waduh, ini kumis. Masih dagang, Cek. Waduh, gue dipanggil Ence. Panggil Ence gue. Berarti gue laku. Oh, laki gue mati. Janda juga. Laki gue mati. Jangan gue mah. Ya masih dagang. Dagang bang. Oh. Kamisa mana kamisa? Oh ini. Saya, Pak. Iya ya. Iya. Ini saudara saya ini. Pak Centeng. Ini anak saya. Kan yang ini orangnya nih. Ini dia. Iya. Dia atau mendingan sama gua ya? Hah? Mendingan sama gua. Laki gua mati. Mati ya? Laki gua kena mati. Ini Mas Aman kemana? Ada. Mak, mak. Oh. Langganan mak, dagang mak. Mak. Ayo. Iya gue disembur. Mulutnya bau, nenek-nenek nggak ada sama. Nek, masih dagang kopi? Masih lah. Kalau nggak dagang saya nggak makan ya mak ya. Oh ini yang masih yang dulu kata Mak Janda. Belum laku mak. Oh, iya. Kode uyung, tarik serimpi. Iya, kode uyung. Nah, Mau ngopi nggak pak? Kopi, kopi, Ini kopi. yang siapa? Ini saudagar saya, Oh. Suparman. Ini Kamisa. Jembatan 5. Kamisa janda. Oh. Iya. Ngopi. Iya. Ya, kopinya tarik serimpi. Tarik serimpi, Bang. Buat goyong. Buat kode oci. Dari mana saya mau kemana? Dari Larumpu. Cici, mau kemana Neng Cici? Tidur pagi, bangun pagi. Tarik tidur mimpi, Neng Cici itu orangnya. Makasih. Udah ya. Terima kasih buat Kak Uyung. Jadi udah. Iya. Saya tadi 2 gelas. 2 gelas. Majikan segelas, saya segelas. 2 gelas baru 10.000. Oh, murah. Murah kan 10.000. Oh iya ya. Hah? Tadi megang-megangnya 50.000. Oh, jadi 60. Saya mintanya 200 deh. 200.000. Iya. Oh, mak. Mak mau duit nggak, Mak? Jadi saya total semua. Belum kerupuk. Untuk jadi semuanya 500 juta. Ini begini. Kudu jual meteran. Begini, sebetulnya saya jauh dari saya punya tempat di Jembatan 5 sampai ke Kelapa 2. Iya. Saya datang membawa majikan saya. Ini namanya Sudagar Suparman, toko emas di Jembatan 5. Ini bagaimana? Dia masih bujangan. Oh, bujangan. Bininya mati kena flu babi. Kena flu babi. Kira-kira Kamisa, udah ada yang punya belum? Belum punya belum. Oh masih. Ini siapa ini? Gua nggak tahu nih si Amran. Jadi belum ada suaminya. Bagaimana kalau berjodoh sama saya punya majikan? Ajak ngomong kan? Duda. Saya duda. Gara-gara belum lah. Bininya mati. Iya, betul. Begini Pak Suparman, saya punya anak, kira-kira mau? Punya anak? Iya. Nih Neng Epa. Tuh. Kalau mau sama mak saya beliin saya motor dulu. Saya pengen motor yang gede, yang semok. Tuh mak. Emang bapak nggak punya bini? Dibilangin. Ntar nyesel lagi kawin sama saya. Saya mau orang nggak punya. Saya punya anak satu. Oh punya anak juga? Satu. Wanita. Tadi masih rintik aja dulu ya? Hah? Rintik dulu kawin. Tapi nanti mah maji. Emang izinin enggak? Maji si rintik mah. Tapi gua mah belum deh. Apa-apa, Boleh saya kawin? Boleh. Tapi saya belum pengen kawin. Tapi jadi kalau lu. Oh mak, kalau emak nggak mau, emaknya saya seumur hidup. Seumur hidup ya? Iya, ini majikan saya orang kaya. Saya tahu, saya makan saya mandor 5 desa. Udah iya, udah. Mandor 5 desa. Bukan. Ya udah saya mau dah. Iya, yang penting saya dibikin senang, bahagia. Jodoh sama saya. Ini rumah yang begini jangan diisi. Dan diisi. Dibakar. Lah saya tinggal di mana? Dibuatnya nanti pakai batu sepotong kayu. Iya, emangnya emak jangkrik. Ini nikahnya di mana? Nikahnya? Nikahnya terserah ibu di mana mau. Di rumah bapak apa di rumah saya? Nikah di sini. Oh iya iya. Ma, ayo mah saksiin mak. Neng apa? Saya Pak. Ya mantu. Genteng. Iya. Iya. Jadi kita ini sekarang jadi bebek besan. Begini, saya mah pengen punya baju bagus, pengen punya sendal bagus. Pengen punya baju bagus. Iya. Sendal bagus, rumah. Baju gue pengen yang bagus. Iya. Itu gampang. Asal ngomong aja. Habis nikah nanti ganti darah kan. Udah. Ini darahnya ini udah gak cocok buat kita. Kamisa, Ya. cuman ngomong-ngomong juga. Ini rumah tinggal dulu. Kita pulang dulu ke sana. Saya kan punya rumah. Oh, saya tinggal di sana. Ini rumah saya ditinggal. Mama ikut ya sana, Ma. Iya di rumah konten. Ih, nggak mau, ah. Nggak bisa kalau nggak mau nggak ikut. Jangan jangan, babi gua sampai ngempanin kalau Lonjong. Gua jadi babi. Ikut, Ma. Sapi. Biar tahu rumah tangga saya. Saya gimana? Ikut nak ke sana. Ya. Di rumah gua kunci dulu lah. Tadi Terus mana Rintik tuh? ini aja. Mana yang kayak kurungan ayam? Rintik, Mana mana mana? ayo ikut. Anak empoknya kawin gak ada bahagia sekali. Cemburu, harusnya dia dulu kawin, iya. Rintik. Mari mari mari. Mana mana? Benerin apa kali ini? Gua kamu. Nih mak, 1% nih. Tuh, mah persen. Bumi amat. Duit melar kali mah. Jajannya 2.000 2.000. Jajannya roti anget 2.000-an. Mana mau ngeri beli wadah. Udah mah kantongin mah. Roti anget 2.000-an. Mau ngeri beli wat mana gua baru ngayap doang. Ayo mak kita berangkat. Ayo Pak, ayo Ma ikut Ma. Neng, sini Neng, udah jadi ngelamun aja. Lu malah asli si Neng si keluar gerubak gerubuk. Itu bagus bukan capek yang diinjak. Bapak, mamang mikirin aja bapak. Tahu ini. Salam. Nah, Tel, juragan udah dapat. saya mikirin juragan aja saya. Kenapa? Itu takut kagak kuat di jalan. Ya, kan? Oh. Dapat. Dapat. Ya. Gimana? Yang mana bininya ini? Ini nih, Oh, ini yang ini siapa ini? ini anaknya. Oh, yang mana? Ini siapa ini? Serobot-serobot aja kayak ayam ngerem lo. Di sini kalau pengen makan ikan yang ada dagingnya. Duduk. Iya, iya. Tak tinggi lo kagak mau duduk. Lu duduk. Iya. Coba ngomong-ngomong juga ini Mas suruh makan dulu di dalam di sana. Ayo, nyetel TV di sana ayo. Ayo, ayo. Makan. Mak, udah makan? Makan pedas. Iya, iya. Udah makan? Beli baju baru. Baju baru. Iya. Nanti bapak beliin baju baru ya. Udah sekarang aja. Sekarang, iya. Ini ngomong-ngomong juga bapak berangkat ya ke tanah Palembang ya. Oh, pulangnya ntar beli baju baru. Tapi kan jangan lama-lama. Enggak, paling 1 hari atau 2 hari lah. Iya. Mana Bang Centeng? Ada di sana. Bang Centeng, Saya mau berangkat dulu ke tanah Palembang. Lah kan Ya. juragan lagi berbulan madu. Udah nggak apa-apa, nanti pulang baru berbulan madu. Oh. Coba tolongan antar saya sampai di Bangkauni ya. Oh, sampai ke Cijantra aja ya. Iya, Naik kapal di sayap aja juragan. Bisa. Oh. Susah di situ di Selapajang naiknya. Ya, Oh iya. tolong, ayo dah kan saya. Ayo dah, ayo ya. Iya mak. Iya. Ayo. Ayo saya antar sampai terus saya mau balik lagi kemari. Iya iya. Mak, ayo beres-beres di dalam, Mak. Iya, lihat ini, Mak. Kemana sih sama bapak ini? Bapak pergi kemana? Ibu. Lu berangkat ke pasar. Mau pada kemana? Pak ajak ya. Iya biar pengalaman. Iya. Mang Cantel. Kan? Mang, anak saya mau pada belanja ke pasar, ajak ya. Anter ya, hati-hati. Ini dua-duanya. Ya, tapi gua ngirim ke Capi sama ke Dongdong. Ngopi dong. Oh, Pak Centeng ikut. Ikut aja. Oh, ya deh. Hati-hati ya, Nak. Oh, Pak Centeng mau di gudang. Ya udah, bye-bye, barang saya pada hilang ya. Udah saya beres. Ya. Hah? Aduh, ini rumah bala amat ya. Susah emang kalau kagak punya anak perempuan mah. Ada si Udin mentang-mentang libur sekolah tidur melulu. Udin, kerjaannya tidur melulu lo. Kan namanya juga lagi liburan, Bu. Ya libur sih libur, Din. Atau jangan kelewatan lah, masa iya tidur melulu. Ntar lagi masuk sekolah. Ya, bentar lagi saya udah mulai masuk. Belum punya buku. Belum. Belum punya apa, pulpen. Belum. Nah gitu sih tidur melulu, atau beli orang mau ke pasar. Ya, kalau seandainya saya suruh ke pasar kan duitnya nggak punya saya. Ya minta sama bapak. Ini bapak lu kemana? Lo di belakang. Tuh lagi kiaki kerjaannya. Batuk mulu. Coba gua panggil dulu. Bapak. Pak. Emang susah punya laki udah tua apa ya? Barang tua menciritan, Udin bapak lu. Ada aja yang dirasa. Bapak denger dari belakang lu pada ngaji aja gitu. Ngaji lagi. Ah, barusan. Tadi ibu ngomong saya suruh ke pasar. Oh, jadi ibu lagi nanya Udin. Iya. Bukan ngaji. Atau bukan bapak. Gua kira ngaji lu pada. Udah tua bukannya bikin seger, bikin loyo. Maklum. Si Udin, ntar lagi kan masuk sekolah Pak. Saya suruh beli pulpen, beli buku. Katanya nggak punya duit. Punya duit saya. Tenang jangan dipikirin. Oh ada? Oh ada di bapak. Oh, Ada. Jangan dipikirin tuh, Din. Atau kalau bisa sama 10 juta. Atau gede amat lu beli buku 10 juta. Jalan-jalan ibu. Atau jalan-jalan juga kagak 10 juta kali, Din. Kan bapak mau duit Duit bapak ada udah tenang. Tuh, bapak ada tuh duit mah. Bapak ngantuk. Oh jadi bapak ada duitnya? Ada tenang itu mah. Berangkat sebelum berangkat ngopi dulu. Bapak ngantuk. Ngantuk. Yo ilah, Ki Akib pakai ngantuk, pengen ngopi. Iya. Pengen ngopi. Udah nih, kalau mau ngopi mah diseduhin nih. Dia enggak, dia ke dalam. Tadi pengen ngopi katanya. Kali ngambil gelasnya kali, Bu. Oh iya udah. Keluarga besar Buat Neng Cici, mana Neng Cici yang punya depan? Jangan kau salah duga akan diriku ini, hanyalah darimu yang aku harapkan, tempatku mencurahkan rasa isi hati. Jangan kau salah duga. Ayo masih terus keluarga besar Kode Oci. Buat Bang Motor, Bang Bocor. Dalam kandungan sedih ku bawa berlari dengan penuh harapan untuk setiap hati. Bang Motor, masih buat Bang Bocor. Ini kau pun kiri atau katamu nan silang, walau ini takdir yang aku harapkan, tidakkah kau kasihan atau menaruh sayang? Jangan kau merasa bimbang yang aku harapkan. Bersama Cantel Group. Dalam kandungan sedih ku bawa berlari dengan penuh harapan untuk setiap hati. Ayo. Kini kau pun kiri kata-katamu nan silang, walau ini takdir yang aku harapkan, tidakkah kau kasihan atau menaruh sayang? Jangan kau merasa bimbang yang aku harapkan. Gimana Pak kopinya? Ini mata bapak melek udah. Udah melek. Kopi mah. Ya udah terus Udin bagi duit dia mau ke pasar. Sekarang ini dong. Ya. Kalau emang itu kehendak Udin mau ke pasar, silakan. Bapak bekelin ya. Bawa yang banyak. Cuman hati-hati Bapak pesen. Ya udah. Zaman sekarang tuh sendiri pasar ya, rame. Harus bisa jaga diri ini ya. Iya, Pak. Jangan lupa kesenangan Bapak. Oh iya. Bako. Iya, biasa itu mah. Ya, tolong ini ya. Ya, hati-hati ya. Iya, Bu. Nah, kita tarik aja anak kita ke pasar ya. Mudah-mudahan selamat dalam perjalanan, baik pergi maupun pulangnya. Mari kita tunggu. Nak. Situ. Aduh sayang, Ya kalau dirasa aman, budaya lima. Satu dua, Jangan dekat-dekat dia. Kenapa? Dianya mau marah melulu. Emang siapa namanya itu anak? Siapa sih? Tadi adek lu tanpa lu. Siapa? Siapa? Ngambek melulu kalau deket sama lu. Emang kenapa dia sih, Bang? Udah, ayo. Mama bukan hari jelek begini, bebannya saya. Tadi bebannya lu teman sekolah. Bukan mama lihat juga orangnya buset. Udah kayak gua. Bang! Mau kemana? Mau kemana? Siapa kayak monyet siapa? Ini tuh apalagi yang ngurus. Dia bukannya kayak monyet, Kayak apa? kayak binatang buruk. Abang saya mau ke pasar. Dia mah kalau nggak perempuan takut dia mah nih. Ayo Neng, Kalau bayaran mau gua dulu. Giliran aja nanya yang begini, nggak mau lo. Yang udah pulang menafsu. Takut ditangkap sama bininya. Mama ini siapa sih, Mang? Tahu mama juga nggak tahu. Hei Nom, jangan kaget kedatangan sama tiga pria yang paling ganteng. Iya. Ini saya niat baik, kalau saya niat jahat nggak mungkin saya tanya. Berarti abang orang baik sama saya. Baik. Berarti bukan orang jahat. Bukan orang jahat berarti. Bukan orang jaih. Nama siapa? Nama saya Mursia, Bang. Yang ini? Ini mamang saya, Pijay. Pijay. Yang paling India tahu nggak, Abang? Yang paling India, Pijay. Iya. Saya, Bang. Mau kemana sayang? Jadi saya, iya. Enak bener kalau ngomong sayang. Gua kalau ngeliat dada si Mursia mata gua remengan. Berarti abang ketarik, Bang. Kalau ngeliat dia remengan. Kalau ngeliat si Mara. Kalau ngeliat si Mara. Ngeliat si Mara pengen nyekek buru-buru. Ah, abang ada di YouTube loh, Bang, nanti kalau dia nonton. Kagak apa-apa. Abang ini sebenarnya abang ada perlu apa? Ini niat tujuan. Iya. Makanya pegat saudara lagi jalan berdua. Iya. Mau ditanya Mursia ini udah punya suami? Oh belum. Pacar? Abang, lo mah abang aja. Masih sekolah ini. Sekolah S1 saya. Iya, masih sekolah. Apa salahnya kalau belum mempunyai pacar? Iya. Berjodoh sama teman saya. Ini. Yang mana? Ini yang punya pabrik becak. Ini dia. Oh, tukang bisa jangan bang lah. Jangan. Masih pendidikan. Nggak boleh. Masih sekolah soalnya. Saya masih sekolah, Bang. Nggak boleh. Nggak boleh, Bang. Jangan, Bang. Saya nggak mau, Bang. Saya nggak mau, Bang. Tolong. Tolong saya, Bang. Tolong saya. Jangan, Bang. Jangan siksa saya, Bapak. Jangan siksa saya. Saya mau ke pasar, Pak. Saya mau ke pasar. Mama, tolongin Mursia, Pak. Jangan nangis. Bang, tolong saya, Bang. Aduh. Ini orangnya, Den. Mana? Ini orangnya nih. Waduh, orang apa lecek itu. No, yang bengis sama dia, no. Yang mana? Yang mana? Yang bengis dia, no. Waduh. Di mana aja ada tuh dia, no. Sial. Nggak ada jineknya tuh anak. Nggak ada. Iya. Saya perkesa. Waduh. Udah, Neng, diperkosanya. Udah belum? Udah belum? Pada lecek ngapa? Oh. Ya, aduh. Tuh. Hei, Lecek apa? Gua belum megang. ini, hei. Saya dibuang sana, buang sini. Ini Neng lecek habis diperkosa apa habis? Diperkesa. Sama dia. Iya. Kali diajak ngarit. Ah, nggak mau. Sembarangan lu. Jangan, Den. Kenapa? Jangan, ini masih sekolah. Itu yang gua cari anak masih di dalam. Lu udah ngeliatin gua lu. Bukan lu melotot aja lu. Udah. Oh, Den, ini Den, orangnya. Nih orangnya. Kalau pengen dia jinak besok beliin apa? Mada. Udah Den, hadepin Den. Ayo Tom. Iya, Bang. Lu jangan ikut campur urusan gua di tengah ini dah. Oh, saya nggak boleh ikut campur. Ya udah kalau begitu siapa? Nih, nih. Buset, bagus lu bicara lu di depan gua. Iya. Katanya nggak boleh ikut campur. Nggak boleh ikut campur juga bukan karena lu bawa dia. Nggak boleh ikut campur masalah perbuatan gua di tengah jalan. Oh. Siapapun yang ada pasti gua bunuh, lu tahu. Oh, jadi saya pergi dia di sini. Dia tinggal. Oh, nggak bisa. Bewok, hadap ini. Bang, Lu jangan ikut campur. Abang yang mundur. Abang yang mundur. Boleh. Atuh gua bingung. Berantem baru secolekan ambulan, kenapa lu nyerah? Ancet. Ada mencet. Itu kepala, waduh. Banyak bontogenya. Ya. Bang, tadi kan saya udah bilang, kalau saya mundur malu sama itu perempuan. Malu? Iya. Kagak, Bang. Lagi ngerem. Goblok lu pada lu. Eh, Tong. Ya, Bang. Siapa nama lu, Tong? Oh, nama saya Udin, Bang. Udin. Iya. Pulang sayang. Pulang. Kalau saya pulang dari tadi ke saya udah pulang, Bang. Betul. Karena ini perempuan udah minta tolong sama saya. Gua mau tanya ke perempuan itu apa sama lu? Oh, bukan apa. Saudara lu? Bukan. Apa keturunan lu? Bukan. Apakah itu pacar lu? Bukan juga. Kalau bukan pacar, kenapa lu ikut campur perbuatan gua di Saya nggak ikut campur perbuatan abang. Cuma ini perempuan kasihan. Dia udah minta tolong sama saya. Nggak bisa, Bang. Kamu mundur. Nggak. Lu ngelari lu, kalau nggak lari. Mama. Neng. Ya saya, waduh, pada asap ini. Kenapa Bang? Mama? Tuh, kenapa ini bawaan panas? Mana orangnya? Kabur. Kabur Bang. Udah pergi? Udah pergi. Udah jauh belum? Waduh, udah naik eretan dia. Ya lah, saya suruh minta air panas dia. Air panas, saya berseksa, minta air panas lagi. Biar seger dia jadi. Ya udah, Mama ayo sana minta air panas. Mama mau kemana Bang? Ya udah. Aduh, abang apa capek nih? Abang saya berterima kasih sama abang. Abang udah belain saya. Saya di pasar kena abang belain. Iya. Ini ngomong-ngomong, abang siapa namanya? Oh, jadi Neng mau kenalan? Iya dong, saya mau kenal sama abang. Oh, udah saya Mursia, Bang. Oh, Mursia. Iya. Boleh juga di si Mursia. Kenapa, Bang? Ngomong-ngomong, Neng Mursia udah ada yang punya belum? Belum, Bang, masih sendiri. Masa sih? Iya. Kita segede ini masih sendiri. Masih sendiri, ada juga yang punya saya di belakang. Neng, Iya. abang juga sama masih sendiri. Oh, abang masih sendiri? Iya. Oh, kalau begitu kita jodoh dong di sini. Ya, kali-kali aja. Ay, ay, kayak kita jodoh Bang di pasar ya. Neng. Iya, Bang. Aduh, saya kalau ngomong sama perempuan suka gegep. Saya juga kayak rasa gemeter, Abang. Masa sih? Iya. Jadiin. Apanya Bang jadiin? Kenapa ini Abang bocor jadiin? Ya orang sama sama dia ini biarin. Saya Bang. Kalau seandainya Neng masih sendiri, Abang juga masih sendiri. Apakah Neng mau nerima Abang? Nyanyi Bang Udin, nyanyi. Mau? Ini Abang mau saya rayu nggak? Ya boleh. Lu punya keretan. Ini ya rokin mulu lu si Mamang mah. Kagak ada. Recokin mulu orang dia merayu-rayu. Astaga si Mamang. Dengerin Bang ya. Ya. Ay sungguh cantik manis, wajah rupawan, wajah indah rupawan saya dari pandangan matamu yang selalu tak rindu. Wajah yang tampan dan tak menawan, kata selalu menawan saya dari pandangan matamu sayang, ama bikin hatiku pilu. Bukan Bang, saudara rayu-rayu. Saya udah percaya bahwa Neng Indah membuktikan cintanya kepada Iya kan? Abang. Sekarang saya mau pulang Bang sama mamang saya. Nanti kalau ada apa-apa di jalan, Mamang masih di, Abang masih di mari. Saya bilang dulu sama mamang saya ya. Oh iya, ya. Mamang. Ayo kita pulang. Udah. Banyak dan ya. Dia mau main ke rumah kita, Mamang. Iya, emang di jalan mah nggak bagus. Iya. Ya. Ya, hati-hati ya. Nanti main-main ke sana. Kemana? Ke Bali. Di penjauh amat. Ya, si Uban udah pernah ke rumah saya. Oh. Aduh. Ini bapak kalau dikasih tahu setuju jasa ini sama saya ini. Ini perempuan segini masa sedang nggak malu mau. Neng mau kemana? Ya? Enggak, saya kan belum. Oh, pengen kenalan. Ya boleh, nama saya Udin. Oh, dikit amat namanya Epa. Ini ngomong-ngomong Neng mau kemana? Mau jalan kemana? Oh, sendirian. Masa sih? Ya, aduh, ini nyosor amat nih perempuan. Oh, ini ngomong-ngomong, aduh, saya jadi takut nih. Enggak, masalahnya gini Neng. Kalau saya itu udah ada yang punya. Ada yang punya? Iya. Ada aja. Iya, baru kenalan. Namanya kalau nggak salah si Mursia. Ih. Hah? Ih. Hah? Lah emang kenal? Orang susah. Emang si Mursia budi kan? Si Mursia. Emang tetangganya? Emang tetangganya? Iya. Iya saya tahu. Dinyok ada nggak kuat gua ini nyosor jasa perempuan. Iya tapi kan saya udah punya si Mursia. Ya walaupun terus, waduh, Neng, mohon maaf ya, walaupun si Mursia itu orang susah, orang melarat, tapi saya sukanya sama dia. Oh, cakep. Sekarang kalau Neng saya jodohin mau sama tukang kromo. Oh, giginya udah. Wah. Nih cowok nih banyak tuh, yang ganteng-ganteng tuh. Ada tukang trompet tuh, tukang gambang ganteng nih, si Kode tuh. Aduh, bagaimana ini ya? Enggak, Neng cakep, bohai, tapi ya tapi cinta saya udah habis sama dia, diambil semua. Enggak, bukan yang nggak mau. Udah gini aja Neng ya. Nanti kapan-kapan ya, Neng juga bisa ketemu sama cowok yang lebih cakep daripada saya. Pokoknya saya maunya sama si Mursia. Neng cakep, bohai, tapi bohai. Gini belum pulang ke pasar, ngapain aja pulang? Kenapa lu nangis Epa? Kenapa nak saya? Jangan nangis sayang, gak boleh nangis ya nak. Gak usah nangis dia. Teng, anak saya nangis teng. Nasib malam. Ya nasib malam begini rasanya. Marsia. Oh, pacar lo. Sama Mursia. Mursia, iya bersalah tuh saya malu. Saya kesel sama dia, pacar saya diambil. Udah, jangan nangis ya, Nak. Udah pacar banyak lo masih ada si Sein. Saya pengen sama dia, tuh dia ngejelek-jelekin saya. Ya udah, jangan khawatir, Epa, ya. Iya. Epa. Langsung sama dia, katanya saya orang Udah. susah. Kata dia. Ya, saya orang belangsa katanya. Jangan mau sama si Epa mah. Oh, ya udah masuk. Masuk ya, makan ya. Bukannya anak kecil mah jangan didengerin. Iya. Namanya anak kecil pengalaman belum ada. Iya, Teng, itu gak usah ambil hati sih, gak sampai ke hati. Iya. Biasa anak kecil mah begitu. Orang belum cukup umur jadi pengalamannya kurang. Iya, Teng ya. Waalaikumsalam. Baru pulang. Mama. Mana cantelnya? Belanjaannya mana? Ngeliatin orang kasih irap. Udah tidur. Belanjaannya mana? Belanja di dalam, Bu. Oh, dalam ya? Apa sekaisar? Oh, gitu ya. Jengkol sekarung. Saya lagi ngerebus air, coba lihat udah matang belum? Bu, udah empuk belum? Mana belanjaannya mana? Di belakang katanya. Bukan di belakang. Di belakang orang pada melingkup. Ya udah Mursi istirahat dulu ya, dalam ya. Aduh, di sini nih. Emang saya kemari kemauan saya bukan, kemauan bapak moyangnya ada di rumah ini. Ngomong seenaknya. Si Mursia jadas ya. Saya dikatain pengkinai kebal. Dikatain orang susah lagi. Emang ketahuan saya orang susah? Bapaknya moyangnya mau kawin sama saya. Ini bapaknya nih Palembang nih yang enak mana mati ketabrak mobil. Belum pulang bapaknya. Nah, enak mau mati tuh ketabrak mobil tuh bapaknya tuh si Mursia tuh. Mur, Mursia. Iya Bu. Udah istirahatnya. Udah. Nih. Kan saya. Kebenaran nih ya, lu pulang. Itu belanjaan tuh dipasak tuh sayur-sayuran ya. Sekalian masak nasi, ibu udah lapar pengen makan. Masak Bu. Saya nggak bisa Iya. masak, Bu, biasa yang masak mama. Harus bisa masak. Mursia kan udah gadis. Tapi kalau punya suami siapa yang ngurusin suaminya? Tapi nanti kalau keasinan Bu, bagaimana? Ya coba aja kerjain masak sana. Ya nyayur, nyambel. Saya nggak bisa Bu. Harus bisa. Cuci aja saya mamang yang nyuciin Bu. Belajar dong. Kamu kan udah gadis sayang. Habis bagaimana Bu? Saya kan tinggal ibu udah lama, jadi saya nggak bisa mandiri. Jadi selalu mamang yang bantu saya. Oh, jadi lu ngebantah gua? Hah? Apa yang gua suruh lu nggak mau? Anak sialan lu, anak penjada lu. Udah ngelawan sama gua ya. Ampun, harus jangan bisa masak. Gua nggak sudi, gua datang dulu. Nggak sudi. Kurang ajar, kurang ajar, kurang ajar. Ma, ini cucu orang, bukan cucu sendiri. Nih, gendong saya Pak, cucu sendiri. Gendong Pak. Ibu, Cengeng lu, nangis. saya minta maaf Bu. Saya Disuruh ngebantah sama orang tua, menjada lu. Ampun Ibu, ampun. Emang gua senang punya anak lu? Nggak senang. Kurang ajar. Sisa Mursia Bu. Ampun, ampun. Ibu maafkan Mursia. Dia udah kurang ajar sama saya, Pak. Masuk, nenek-nenek, masuk. Ampun Ibu, ampun. Ampun Ibu. Gak bakal kasihan gua sama lu. Ampun Bu. Ampun, ampun. Anak sial, anak penjada. Ibu. Bapak. Apa? Bapak lu mampus. Mati bapak lu. Pulang Bapak, pulang. Apa lu? Mau ngebelain? Mau ngebelain lu? Hah? Bang, udah bang. Bang, udah dulu bang. Saya ngomongin dulu. Udah bu, jangan galak-galak anak orang mah. Gua dikatain pergi naik ke balai, anak penjada ini, anak Sama siapa? sial. Sama siapa? Bacotnya lemes. Gua jajalin sabel nih anaknya. Hah? Tuh kagak, Bu. Udah. Lu mau apa? Mau ngebelain? Hah? Udah, Bu. Mau gua bayar lu? Mau gua bayar lu? Udah. Udah persoalan. Udah, namanya masih anak-anak. Udah, tenang. Minum dulu, minum. Minum, minum, Bu, minum. Minum, Bu, minum. Pakai nyuruh gua minum. Ke dalam, Mak. Ke dalam. Awas lu dibelain gak lu? Ke dalam, Awas ke lu. dalam. Ke dalam. Malu, ini. Yuk, bangun yuk. Yuk. Nenang, bangun nang. Nah, hadirin yang kami hormati, itulah tadi cerita ratapan anak tiri sampai di sini tamat dan saya mengharap kepada Bapak saya bulan selamat yang ditonton selamat berpisah, sampai jumpa di lain kesempatan. Dan kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.